fai lotu ʻa e fāmili. Kosipeli Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe Mātiu. 1 e vahe. 22 mo 48 ki he 30. Mātiu 11, 28 ki he 30. ʻE fakalea e pulapula. Haʻu kiate au, ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u fakamālōlōʻi kimoutolu. ʻAi ʻeku ioke kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. He ʻoku ou faʻa kātaki mo anga fakatuʻa. Pea te mou ʻilo ha mālōlō mo laumālie. Ko e ioke ʻaʻaku ʻoku molū, ko e kavenga ʻoku maʻamaʻa. Tapu mo e ʻafio ʻa e Toutai ʻOtua, tau ʻaonga. Tau atu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻo e ʻEiki. Tapu heni Fale ʻo Matāpule. Tapu mo e Fahu. Tapu makehe heni. Ke fai e toka. Fakalakepa. Sini mama kau. Fakataha tau tau e hoko e. Ka matu ke hama fāmili. Ko e kāingalotu ʻoku ʻi ai ʻa e faʻē ko ē. Ko e tapu atu ki he maheni. Ngaahi kupu fekauʻaki ʻoku tau ʻi heni ai. ʻE ui kuo fai māʻoniʻoni ʻe he ʻOtua. Sola mai ho langi. ʻE tā ki he motuʻa ko eni ke tala mo kāpui he faingamālie ke u fai atu ha kiʻi fakamamafa. ʻo maʻu poupou ʻe maʻa e fāmili. Ka ʻi he ʻikai ʻaonga ia ki he faʻēfika ko eni. ʻOsi maʻu ʻa Sīsū. Folofola te u fai ha kiʻi poupou nounou. ʻE ʻaonga ia kiate kitaua fāmili. Ngaahi kupu fekauʻaki mo kitautolu ke maʻu e mānava moʻui. Lēsoni ʻoku talanoa ko ena ʻoku ʻi ai ʻe peni meʻa siʻi fakamamafa mei ai ʻa e falelotu ko ē. Lea ʻoku hā he folofola. Pea ko e kaveinga pē ia ʻo e kiʻi tokoni te u fai. ʻO ka Sīsū. Ko e uki kuo fai ʻe Sīsū ki heʻene kaungā fononga. Kiate kinautolu ʻoku mafasia mo ongosia he fononga. Ko e fekau ia ʻo e pō ko eni. Ko e fakaongosia mo e mafasia ʻoku hā he folofola. Hangē kiate au, ʻoku tupu ia pea mei he meʻa ʻe taha pē. ʻE tau fai e fakaongosia mo e mafasia he fononga ʻoku tau fai. Ko ʻetau fua e ngaahi kavenga. Taimi lahi e fua e kavenga, ʻoku ʻikai ke malava mafua e kavenga. Pea ʻoku hoko ai e ongosia e sino. Mafasia. ʻOku ou tui pē mahalo kapau te u kiʻi matala ki he kiʻi meʻa ko e mahuʻinga ko e fua e kavenga, ʻa te tau manatu ki Tonga. ʻA e haʻamo, hono fua e kavenga. ʻA ia ʻoku ui ʻe tafahi ko e holosi. Ka ko e vaʻakau pē ʻoku fō lahi teletele ke feʻungamālie. ʻIkai ke fō siʻi he uʻu, ʻa e mā. Kae fō lahi kae haʻamo. Ke kiʻi mamafa ko e uta, pea lī lelei he mā. Naʻa ku ʻi tafahi tonu he meʻa ko eni. Ka ko e sio ko ē ki he uta ko ē ʻoku fai he tokotaha. Ko e tokotaha ʻe toki foli ke hiki ki ʻolunga e kavenga. Kae lue pē meʻa ki kolo. Ko e uta ko ia ʻoku faʻa lī tapu mo e hūfanga fakatapu he ko e kiʻi holosi tō ia. Ko e kavenga ia ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai. ʻA e mafasia ko ē fonongaʻanga, mamafa ko ē moʻui. Manatuʻi ko e mafasia he sino. ʻE toe mafasia e ʻatamai, ʻe mafasia mo e loto. Ko e taimi ia ʻoku faingataʻa e haʻamo e fononga e Kalisitiane. Heʻene fononga. Mafasia e moʻui. Pea ko e uki ʻe he ʻEiki. ʻE kitautolu. Fāmili. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe tokoni ofi. Ko māmani lahi mo hono ngaahi mafasiaʻanga. ʻOku ʻikai ke puli ia. ʻA e meʻa ʻoku fiu ʻa māmani hono hiki. Ko e faitoʻo konatapu kōmoni ʻi māmani kātoa pea ko e fuʻu faingataʻa lahi ia ko e mafasiaʻanga ia ʻa māmani ʻoku uesia ko e muʻa ʻo e ngaahi ʻaho. Meʻa kotoa pē, kotoa pē. Ko e mafasia e ngaahi fonua kehekehe, hono fua e ngaahi meʻa kotoa pē. Ko e mafasia e meʻa kotoa pē ʻoku fua he tangata. Pea kapau he ʻikai kau ʻa e ʻEiki heʻetau fua kavenga ʻoku fai, he ʻikai ke tau lava. ʻI he taimi lahi ʻoku ongo mamahi. Ongo ki heʻetau moʻui he hoko, hangē ko e ongo ʻoku hoko he fonua ko eni. ʻA e māvae mo e faʻē ko ē. Ngaahi ongo kehekehe. ʻOku ne hanga ʻa e moʻui ke holo ki lalo. Kae mālie e huafa. Ongo mālie e huafa ko ia ki he kakai mamahi. Pea mahuʻi ai e ilifia pea tuku e tangi. Ko e fakaafeʻi pō ni kia tautolu fāmili. Tau tekaki kia Sihova. Taimi lahi ʻoku ongo mai hangē ha fale mūsika ʻene ongo mai, ʻene ongo mai ko e ongo mai na mai, mai noa mai pē ni. Ongo lelei kiate kitautolu, ko e huafa ia ʻo e ʻOtua. Ko e ngaahi ongo mai noa ʻoku ne fakafepaki ki hotau ongo. Ka ko e huafa ko Sihova. ʻa e kui, lea noa, ʻeva pipiki, pea moʻui ai pē mo e mate. Ko e fakaʻamu ia, fāmili. Tau tekaki hotau ngaahi mafasia he ʻEiki. Ke ne fai ʻa e meʻa kotoa pē. Moʻoni e punake ko ʻetau kaveinga ia ʻetau mafasia ē. Ko e ʻahiʻahi fafa ʻetau meʻa kotoa pē. Ko e toʻe eni mo ngala, ko tautolu pē eni foʻui. Ko e fiha ʻamo taha he mamafa e moʻui. Ko ʻetau foʻui pē. Ko e tuʻu tafaʻaki pē ʻEiki. Ko e tokoni. ʻE ka naʻe ange ki he ʻEiki siʻo ngaahi moʻua. Te ne ala pē ʻo hiki lifaki hono uma. Te ne toho pē ke ofi. ʻAu hono maʻamaʻa. Ke tuʻu totonu mālohi. Ke faingofua e faingataʻa. ʻOku ʻi ai haʻo mamahi. ʻAlu kia Sīsū ē. Kuo tō mai haʻo mamahi. Tala pē. Ko e tangata hena ʻoku talitali ia. Ke ne fua ho kavenga mo fakaai ho mafasia. ʻOku talitali pē ʻEiki he tafaʻaki. Ka ʻoku ke tui ki ai mo ke falala ki ai. ʻOku talitali pē he tafaʻaki ia. Ko e toʻutakanga ia mo e ʻEiki. ʻOku talitali pē ʻEiki kae ʻoua kuo ke fakaʻatā. Fāmili. ʻIkai ke lava hotau ivi fakaetangata. Ko e ngaahi mafasia ʻo e moʻui. Ko e ʻEiki pē te ne lava. Ke ne fakanonga, ʻo ne fakafeau ʻa ʻeta ngaahi masivaʻanga. ʻOku nau tolu falala kia Sihova. ʻOku nau hangē ko e moʻunga Saione ʻi he taʻemalu. Nau tuʻu pē ʻo taʻengata. Ngaahi Selusalema, takai ki he ngaahi moʻunga ʻo pehē ʻo takai he ʻOtua kinautolu ʻoku falala kiate ia. ʻOku ne fai e meʻa kotoa pē. Ko taua pē toe, ʻāmeni. ʻAve ki he ʻEiki ʻetau ngaahi mafasia. Fai he ʻEiki e meʻa kotoa pē. Ko e fakaofo ʻa Sihova he taimi kotoa pē. Tāpuaki mai kimoutolu kotoa pē. ʻE ʻatu e melino. Tau hiki atu ko e hiva he himi ko ē. 564 e himi. Tau hiva. Sīsū ne ui muʻa e kakai, haʻu kia au, haʻu kia au. Ko e lelei ʻoku kumi ki ai, ʻe ʻikai maʻu ia ʻi māmani. Kau mafasia mo haʻu kia au, ʻa ia ʻoku ʻioke ʻo ako kotoa ʻia au. Loto hohaʻa, ʻoku kumi ha nonga. Haʻu kia au, haʻu kia au. ʻA e meʻa ʻe māmani kotoa, ʻe pape ia mo foa, kau mafasia. Loto hohaʻa, ʻoku kumi ha nonga. Tali ē ʻio ke molū ni ʻaʻaku ko e mālōlō ʻe maʻa. Kau mafasia mo haʻu kia au, ʻai ʻeku ʻioke ʻo ako kotoa ia. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga. ʻE toʻutangata, ʻe mau toʻutangata. ʻEiki, fakatupu e ngaahi moʻunga. ʻE fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo e kuonga. Ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ko koe, ko e fauniteini ʻo e ngaahi lelei kotoa pē. Pea ʻoku mau taʻimālie he hokohoko hoʻo foaki e meʻa moʻui ʻe lave ai kimautolu ko e kainanga e fonua. Fakafetaʻi. ʻOku mau māmani he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Lave ai ha ua ko ē. Ko e taʻimālie ia ʻemau fononga. Ko e tuʻumālieʻanga ia e fononga ʻoku mau fai. ʻOku fakaofo maʻu pē Sihova he taimi kotoa pē. ʻOku mau toki ʻohomai pē, ʻoku mau hifohifoʻanga e taʻu. Hono nifi ko ā ʻa e ngaahi faingataʻa e fononga ʻoku fakafepaki ki he fononga ʻoku mau fai. Kae mālie, ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ko ia e kapiteni he tau ʻo ʻIsileli. Pea ko ia e tuʻu ki muʻa. Ko ia ia ʻoku punohu ki ai mo hū ki ai ʻa e faʻahinga mo e lea. Ko e meʻa pē ia mei muʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō, ko e meʻa taʻengata ia. Kuo pau ke fai e meʻa ko ia, ko e fakafetaʻi, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi ʻotua. Ko e ʻOtua ia ʻoku moʻui. ʻOku ne ʻafio e meʻa kotoa pē. Ko ia ia ʻoku falala ki ai e fonongaʻanga. Pea ʻoku iku ki ai e meʻa kotoa pē, kotoa pē, he maama ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi ai, he mau ʻi ha ʻOtua ʻofa ka ko e ʻAfiona. Moʻoni, moʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku lelei ia. He ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Monūʻiaʻanga ia ʻemau fononga, ko e feohi ʻa e vaivai mo e mālohi. ʻI he ngaahi mafasiaʻanga e fononga ko eni, ko e tali ʻa e ʻAfiona ko e vete haʻisia. Ko e fononga ʻoku mau fai ko e toʻi pē. Ko e toʻi pē ʻoku mau ongo ki ai. Ko e tali ʻa e ʻAfiona. E ngaahi mafasiaʻanga hoʻo kakai. E maama ʻoku mau ʻi ai. Ko ia ia ʻa e mālohi ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi ai ha mātuʻa ʻofa, ko e ʻOtua lelei ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fiefia ke hanga atu he houa ko eni ke fakafetaʻi atu he ui māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻAfiona ki he loto fale. ʻOku ʻikai ke mau fano. Ko e meʻa ia ʻa e tangata. Mau tangi pē. Ko e fatongia pē ia ʻa e tangata. Ka ʻoku kei māʻolunga ange pē he tuʻutuʻuni ʻa Sihova. ʻOku kei hafaoa pē ia. Māʻoniʻoni. He ko e hala ia kuo papa, kuo pau ke fou kotoa ai kimautolu ko eni. ʻAve ʻe taha, kae tuku ʻe taha. Ke fai e ngāue ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau falala ʻoku tuʻu ia he ʻAfiona. Pea ʻoku talamai he ʻikai maʻu ia kinautolu ʻoku tuʻu ʻenau falala ʻia Sihova. Pea ʻoku mau fakamoʻoni ki ai, ʻa e falala ʻa e kau muimui ki he ʻAfiona. Pea naʻa ke tuku pē koe ʻe ʻAfiona, ʻe ako kiate kimautolu, hoʻo kai ʻoku muimui atu ki he ʻAfiona. Ke nau hangē ha mateaki. Ke nau hangē ʻoku nau liʻaki, pea naʻe fakataʻeʻaonga homau loto, ka mau tui ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Ko e muimui ʻoku mau fai, ʻikai ke mau lava ke mau muimui ki he ʻAfiona, kapau he ʻikai ke mau fakataʻeʻaongaʻi kimautolu. Homau kita. Ko e lotu ia mo e fakafetaʻi he houa ko eni. ʻO fakatuʻumālie ʻoku hā he houa ko eni. ʻOmai pē houʻeiki kae ʻumaʻā matāpule. ʻOmai pē fahu. Hao pē ongo fāmili. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Hao pē potu siasi. ʻA e ngaahi kupu fekauʻaki ʻe ʻOtua. Mo kinautolu ʻoku nau fuesia ngaahi mafasia ʻo e fonongaʻanga. ʻOku mau lotu atu, mau ʻEiki tokoni mai. Koeʻuhi ko e fononga ʻoku mau fai mo e kaveinga ʻoku mau ʻi heni ai, ʻe ngaahi mafasia, ʻe ngaahi ongoʻanga ʻoku mau fetakinima ai. Mo e ngaahi fatongia kehekehe ʻOtua, ʻoku ngata pē tangata. ʻOku mau ʻilo ko homau fakatangata. Ka ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona ʻOtua. ʻE fakaai mo fakafaingofua e meʻa kotoa pē. E meʻa fakaʻeiki ʻo e kaunanga ko eni, ko e kaunanga fita ia ʻa e ʻAfiona. Ko e faʻē ko eni. ʻIkai ke mau talangai hanga mai ʻOtua. ʻOku ke ʻafioʻi pē e kaunanga ko eni. Ko hono tupuʻanga. Meʻa ne hake atu ai mo fakalekesi hake ai ʻene moʻui ʻe ʻOtua. Hai mautolu ke fakamatala atu e meʻa ko eni. Kuo loa, kāinga, ʻe ʻAfiona. ʻA e moʻui e kaunanga ko eni. Naʻa ke meʻa ʻofa ʻaki. Maʻana ha kiʻi fānau ʻe ʻOtua. Mālō mo e ʻofa. ʻOku ʻi ai e kakai tokolahi ʻoku nau fakamuʻa haʻanau tama. Hangē ko ia ko ʻAna ʻene kole. Toe. ʻIlonga nautolu nau ʻinasi he tāpuaki ko eni ʻOtua. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Naʻe lave ai e kaunanga ko eni. Naʻa ke ʻoange meʻaʻofa. Ke ne tau. ʻOku mau lotu ʻe ʻOtua. Kuo pekia ʻa e faʻē fita ko eni. Ko e hoko atu ko e siʻimata e fānau ko eni. ʻOfa ke nau mamata he meʻa naʻe fai heʻenau faʻē. Kae molomolo muivaʻe ai. Tau mei muʻa, mei muʻa. ʻA e ngāue ʻa e faʻē ko eni. ʻOku mau lotu ʻe ʻOtua ke tāpuaki mai siʻi fānau. ʻEnau ako he meʻa ʻoku hangē ko ia. ʻE Sione ʻoku mau fanongo ā. Mau ako ʻiate koe. ʻOku ke faʻa kātaki mo anga fakatuʻa. Ko e moʻui ia fakaʻakiʻaki mui ʻoku finangalo ki ai ʻOtua. Ke mau moʻui fakasevāniti. Ke mau fai pehē ki he tokotaha ko ē. Ke mau fepāsiʻaki ʻa e ngāue naʻe finangalo ki ai ʻa e ʻAfiona. Mau fou mai siʻi fānau ko eni ʻOtua. Nau pukepuke ʻa fufulu e ngaahi meʻa naʻe tā ʻe heʻenau faʻē kiate kinautolu. ʻOmai atu kinautolu ki he ʻAfiona ʻOtua. Ko e lotu ia mo e fakafetaʻi ʻOtua koeʻuhi ko e faʻē fita ena. Ko ena ʻoku fai pē he ʻAfiona e meʻa kotoa pē. Ko e mau tui ia ʻoku ʻi he lalo kapakau ʻo e ʻAfiona fakamalumalu ʻo faʻē. Mau fakafetaʻi ʻemau koloa. Mālō ʻemau faʻē. ʻEmau ako mei ai. ʻA e ʻulungaanga fakatōkilalo. ʻulungaanga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane ʻulungaanga ʻe taha ʻe fai, siʻi fakalongolongo pē. Ko e natula ia e faʻē ko eni. ʻOku fakangalongalongataʻa e tōʻonga moʻui e faʻē ko eni. ʻOku mau ako Siope kotoa pē ai. Tuku ke mau ʻinasi ai e ngaahi fāmili, e fāmili, ʻa e ongo fāmili. He moʻui fakaʻakiʻakimui. He moʻui fakatamaioʻeiki mo fakasevāniti. Ko e pehē e faʻē ko eni. Mau lotu atu, ko hono ngaahi fatongia toe ʻOtua ki hono ʻapisia, kae mo hono ngaahi ʻave ki hono ngaahi nofoʻanga. Fakaange ke kau mai ai ʻa e ʻAfiona. ʻE meʻa ʻoku mau tuku ke fai homau fatongia kotoa pē, homau lelei taha. Ko e kaveinga ʻemau ngāue, ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. ʻEmau meʻa kotoa pē ʻoku fai. Pea mau tala kiate koe meʻa kotoa pē, kotoa pē, homau ngaahi mafasiaʻanga. Pea te ne fai ʻe he ʻAfiona e meʻa kotoa pē, ʻemau tui mo ʻemau falala. Ko e ʻOtua tali loto ʻa e ʻAfiona. Hanga ʻo fofonga mai ʻo tāpuaki mai fakataha ni. Fakataha ko eni ʻOtua, mau lotu atu, tāpuaki fakafoʻituitui kimautolu kotoa pē, kotoa pē. Mau fanongo ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Pea mau manatua maʻu pē ʻa e ʻAfiona. Ko e toki hoko pē he ʻaho faingataʻa, ka mau fononga pē mo e ʻAfiona, tala kiate koe ʻemau ngaahi mafasiaʻanga. Ke fai homau veteange. Tāpuaki kotoa pē kimautolu, mo e ngaahi toenga e ouau e houa ko eni, pea mo e fai lotu ko ē, ʻOtua, mau lotu ho Laumālie ke ne tākiekina ai pē kimautolu. ʻIlonga ha meʻa ʻoku totonu ke mau aʻusia ʻemau lotu vaivai he houa ko eni, fakakakato lotu ki he ʻAfiona. Mau lotu ia he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tau kau kotoa pē ʻo taʻengata pea taʻengata. Mālō atu. Ko e ʻū puke faingamālie ko eni. Fakamālō he lava lelei ʻa e fakafāmili ʻa e fāmili. Tuku muʻa ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻEiki ʻo hotau haohaoa. Fakatapu atu ki he taʻahine Loʻana ʻoku tau fano fakalalipa. Fakatamavahe eni ki he fahu ʻo e fakaʻeiki ʻo Kae tuku ke fakamālō atu ki he fāmili he lava lelei ʻetau fai lotu he taimi ni. Mo folahi atu e kiʻi laʻi pola ke tau puʻelua ai he polokalama e pō ni, ke tau maau pē kātaki. Ko e lava e fai lotu e fāmili. Ko e ʻi ai ha fai lotu ʻe hū ʻatā pē. Ko ʻeku kole pē, tau fai lotu pē, tuku pē muʻa ki he siasi ʻo e pekia. Pea tau fai lotu hū he pō ni. Ka toe ʻi ai ha tuʻutuʻuni, ʻe toki fakaʻosi kātoa ʻetau lea, mo e ʻū meʻa kātoa he fakaʻosinga e fai lotu. Ko ia pē kiʻi lea, tuʻa ʻofa atu. Tulou atu. Talamalu e lotu pea mo e fonua. Fakatapu atu kia Houʻeiki. Ngāngā e hau. Kole fakamolemole atu ʻi he faingamālie ko eni. Ko e kiʻi fakafofonga e siʻi kāinga ʻofa ʻi he fakalotolahi. Ke ʻaʻapa ke ngoni maluʻia ke lele mai ke fai kiʻi failotu ko eni. ʻOku ou kole pē fakamolemole atu ki he ʻulumotuʻa. ʻE lele mai ko eni he funga pē ʻo e ʻofa, fai e feohi ʻo aofi ʻaupito pea mo e pekia ʻa Seini Vaomotou. Ke fakatapu atu. Tangataʻeiki Faifekau, Palakesi Filiai, mo e ongo setuatā ʻoku tonu ʻa ʻeku maʻu e ngaahi fakamatala. Fakamolemole atu. Faifekau, Palakesi Filiai, mo e ongo setuatā, kāingalotu. Ngali fakamālēkua, ngali ʻohonoa, ka ko e ui pē ko e mamaʻo e nofo e kiʻi siʻi kau pilikimi ko eni mei fakalotolahi. Ke fakatoʻotoʻo pē ke lele mai ke fai lotu ko ē, mo e ʻofa lahi. ʻE pekia ko ʻene tātāʻau mai siʻana seini. Fakatokangaʻi pē ʻi he anga ʻemau feohi, kaunanga naʻe fofonga ʻofa, fofonga malimali. ʻIkai ke ne lau ʻa e tuʻunga ʻo hono taʻu, kae fie kaungā kau mautolu ʻi he fakalotolahi. Pea kapau tonu ʻeku manatu, Fakalelei mo e ʻEiki, mau ʻi heni pea mo e kulupu Fakalelei mo e ʻEiki, ʻe kau fakataha pē mo kimoutolu, fāmili, ngāngā e hau. Te u lau pē ngaahi folofola, Fuakava Motuʻa, pehē ki he Fuakava Foʻou. Kae mei heʻetau hiva. ʻI mui ia te u sipela pē himi ko eni, lau atu mo e kiʻi folofola, fai pē pea mo e kiʻi fakalotolahi nounou pē, toki fai atu ʻetau lotu, ʻetau himi fakaʻosi, lava e kiʻi failotu. Mau siʻi ʻaʻahi mai mo ia, mo e kaungā pīkiuma, kaungā tengihia, fakataha mo kimoutolu, siʻi fānau paea. Moutolu siʻi fānau paea, ʻumaʻā e faifekau, e Palakesi, mole lahi ki he siasi, kae ʻumaʻā e setuatā, ki he fāmili, moutolu hono kotoa. 533 ʻo e himi. Taimi ʻoku ʻikai mohe ʻoku lakalaka atu. Vaʻe hono saliote ʻoku takamilo maʻu. Takamilo, takamilo. Takamilo hono vaʻe. Takamilo ka tau ʻilo ko e fakaʻau ki fale. ʻIo, takamilo ai pē, ka tau hangahanga fai pē ʻetau fakaaʻu ki fale. Ko e taimi ʻoku ʻikai Fakaʻuli. Heʻikai ke tau lavea. Lau atu e 3 mo e 4, tohi hiva mai pē ʻi he 4 ʻo e konga. Ka ne tau ʻilo he mamaʻo hono kovi ʻo e hala, ne loa ʻetau vaivai ʻo kalo ʻo tau foki pē ki mai. 4 e konga. Monū ka hoko mai ha kovi pea vaʻi faingataʻa, haʻu ai mo ia ha fuʻu mālohi, ha tokoni te tau lava. Veesi fakaʻosi. Kae ʻumaʻā e meʻa tēpuna ʻoku tau faʻa lelu ai, pe faingataʻa, pe faingofua, ko e fakaʻaongaʻi. Kae ʻumaʻā e meʻa tēpuna ʻoku tau faʻa lelu ai, pe faingataʻa, pe faingofua, ko e fakaʻaongaʻi. Tohi ʻa e poto ko Solomone, tohi Palōvepi 31 ʻo e vahe, te u lau mei he 27, hono 31, pea ki he tohi Tangata Malanga, mo e Fuakava Foʻou, toki fakaʻosi ki ai. Tui mou meaʻi pē ʻa e vahe fakaʻosi e tohi Palōvepi, poto ko Solomone, ʻoku ne fakamatala ai ki he faʻē fita. Ko e fakaʻosiʻosi eni ʻo e fakamatala poto ko Solomone, ʻo felāveʻi pea mo e faʻē fita. Lau atu e konga ko ia, pea mo e tohi Tangata Malanga, toki fakaʻosi ki he Fuakava Foʻou. Ko e nāunau eni ʻo e faʻē fita. ʻOku ne lama ʻa e ngaahi ʻalunga ʻo hono fāmili. Pea ʻoku ʻikai te ne kai ʻa e meʻakai ʻa e fakapikopiko. ʻOku tuʻu hake ʻene fānau ʻo nau talamonū ki ai. Ko e husepāniti foki ʻoku ne fakamālō kiate ia ʻo pehē, tokolahi ngaahi ʻofefine kuo fai fika, ka ko koe kuo ke hulu ʻiate kinautolu kotoa. Ko e matamatalelei ko e meʻa ʻe ʻikai ala falala ki ai. Ko e hoihoifua ko e meʻa hāmolokia. Ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko eni ia ʻe fakamālō ia. Tuku hano ʻinasi mei he fua ʻo hono nima. Ke ne maʻu fakamālō he ngaahi matangi kolo, ngaahi meʻa kuo ne fai. Vahe 3 e tohi Koheleti, talanoa ia ki he fononga ʻa e taimi mo e mafihunga ʻo e taʻau ʻo e feliliuaki, he ʻoku ngaʻahoa ʻa e meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono taimi, ko hono ʻaho kotofa, ki he funga kotoa pē ʻo e lalo langi. ʻAho ke fanauʻi, ʻaho ke pekia, ʻaho ke tō, ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa kotoa. ʻAho ke tāmateʻi mo e ʻaho ke faitoʻo ke moʻui. ʻAho ke holoki mo e ʻaho ke langa. ʻAho ke tangi, ʻaho ke kata. ʻAho ke tengihia, ʻaho ke meʻa. ʻAho ke laku maka, ʻaho ke tufi maka. ʻAho ke fāʻofua, ʻaho ke fakaʻehiʻehi fāʻofua. ʻAho ke kumi, ʻaho ke tuku ke mole. ʻAho ke tauhi, ʻaho ke liʻaki. ʻAho ke hae mo e ʻaho ke tuitui. ʻAho ke sīlongo mo e ʻaho ke lea. ʻAho ke ʻofa, ʻaho ke fehiʻa. ʻAho ʻo e tau, ʻaho ʻo e melino. Ko e hā e ʻaonga kiate ia ʻoku fai ʻa e meʻa kuo ne ngangau ai? Ko naʻa ku sio ki he fītaʻa ʻa ia ʻoku tuʻu ʻe ʻElohimi ki he hakoʻi tangata, naʻa ku fakaongosia ai. Ko Kalisitiane, ngaʻahoa e moʻui, pea ʻoku feliliuaki, hangē ko e talanoa he poto. Naʻe ʻi ai pē ʻaho ia naʻe fanauʻi ai siʻana seini. ʻAho ni, tau māmālie ai mo ia. ʻIo, naʻe ʻi ai pē ʻaho naʻe kata ai, ʻaho ke tangi, ʻaho ke fiefia, ʻaho ke mamahi. ʻAho naʻe ʻi hotau lotolotonga, ʻaho ni, ʻaho ia ʻoku māmālie. Ka tau fakafetaʻi pē muʻa. Ko ia pē naʻa ne ʻomi, ko ia kuo ne toe toʻo. Koloa kuo ne foaki, ʻi tau lau monū mo lau tāpuaki he koloa ko ia. Siʻi moʻui. He kaunanga. Folofola fakaʻosi ki Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi ʻe Sione 14. ʻOku lau ai pē ngaahi konga ki ʻolunga. Fakaʻosi ʻaki e fakalotolahi ʻe he fefine. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki kiate au. ʻApi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga. Ka ne ʻikai, pehē kuo u tala kiate kimoutolu, he ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, ka ʻoku ou toe haʻu pē, pea te u maʻu kimoutolu kiate au, koeʻuhi ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo hono hala. Lea ki ai ʻa Tōmasi, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo hoʻo meʻa ki fē, ʻoku mau ʻilo fēfē ai ʻa e hala? Folofola ʻa Sīsū ki ai, ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai ka ʻikai ke fou ʻiate au. Te ne mou aʻusia ʻa e ʻiloʻi ʻoʻoku, pehē te mou lau ʻilo mo ʻeku Tamai. Pea mou kamata eni ke ʻilo ʻa ʻene ʻAfio, pea kuo mou mātā ai. Lea ʻa Filipe ki ai, ʻEiki, tuku ke mau sio ki he Tamai, pea kuo mau fiemālie leva. Lea ʻa Sīsū kiate ia, futu ʻiate kimoutolu, pea kuo teʻeki koā Ke ke ʻilo au, Filipe, ko ia ʻoku ne mātā au. Ko ia ʻoku ne mātā au, ʻoku ne mātā ʻa e Tamai. Pea fēfē ai hoʻo pehē, tuku ke mau sio e Tamai? ʻAna Seini Vaomotolu. ʻOku ʻi he folofola ko eni. Tala ʻa e kau ako, taʻemahino e meʻa lahi. Naʻe toutou tō mai mei he fofonga ʻo Sīsū, te u ʻalu ki he Tamai, ʻe ʻi ai e taimi te tau māvae ai. Mei he vahe 13, 14 eni, 15, ko e talatalaifale fakaʻosi pē ia ʻa Sīsū mo e kau ako. Ko e ngaahi mōmeniti mahuʻinga. Kae hangē ʻoku fakaveiveiua, tātālaʻā mo taʻemahino. Tō ai e koloa ko ē. Ko au ko e hala, ko au e moʻoni, ko au e moʻui. Hohaʻa Filipe, hohaʻa Tōmasi, fai e fehuʻi. Ko hoʻo mātā au. Ko hoʻo mamata mai kia au, Sīsū. Ko hoʻo sio mai koe kia au, ko hoʻo mamata ia kiate ia ʻoku ʻi he lilo ʻi ʻitāniti. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻomai ʻe Sīsū ke tau sio ʻi he nāunau ʻo ʻitāniti ʻi ha moʻui hangē ko Sīsū. Ka ko ʻene lea ai, meʻa ni, ʻoku ʻikai ʻiloʻi au, ʻoku ʻikai mahino. Ka ʻoku kau ʻe tolu mo e konga ʻetau fononga mai, ʻe akoʻi fakahinohino, malanga. Mana kehekehe fononga he tahi, fafanga e lau afe. ʻA e kui ʻeleʻele pipiki fotu ʻa Lāsalosi. Meʻa ni, ʻoku teʻeki ai mahino ia. Hoʻo mātā au. Ko e nāunau ʻoku hoʻata atu. Ko e ʻīmisi ʻoku ke sio mai ki ai. Ko e nāunau ia ʻo e tokotaha ʻoku ʻi ʻitāniti. ʻAna Seini, fakafetaʻi. Naʻe hoʻata Sīsū ʻi hoʻo moʻui. Taimi nounou lave ʻi kaunanga ni, mau fai e kiʻi ʻaʻahi ki Tonga, loto fale ʻo fakalotolahi. Naʻe kamata ke u fakatokangaʻi ai e moʻui e kaunanga ni. Moʻui ʻaʻapa, fakaʻapaʻapa, tokaʻi, fie feohi e kaunanga. Pea mahino ai ʻo hangē ko e folofola ʻa Sīsū. Hoʻo mamata mai, hoʻo mātā ia e Tamai. Tau Tamai ʻoku ʻafio ʻi langi. Fakafetaʻi pē mo tuku kolōlia ki he ʻOtua. ʻOmi e kaunanga pehē ni. Tupu hake ʻi kelekele ʻo Poutoʻa. Tao. Naʻa ku tupu hake au ʻi Masilamea. Ka ko e hifo ai pē ia mei homau ʻātakai e nofo ko ē ʻa Masilamea. Hifo ai pē ia ki he matātahi ʻo hanga atu ki Taoa. Mahino pē ʻa e meʻa māʻolunga. Tumutumu. ʻOku ʻikai ko ha feituʻu faingofua ʻa Taoa ke tupu ai. Kaka. Hifo. Ki he ako, ki he falemahaki, ki he fakatau. Kaka. Pea ki he matātahi ʻo kaka. Toki 70 tupu, 80 tupu. Toki ʻi ai kiʻi hala fakakavakava ko ena. ʻO malimali mai e kau fafine ko ē ʻoku nau maheni ki he foʻi hala. Toki fepikitaki. Ka ʻoku ʻikai ha kolo ia ʻoku faingofua e nofo ai. Ko nautolu ko ē naʻe felauʻi ai tupuʻanga ia ka. Kakai naʻe loto toʻa mo loto laʻi. Ke talaloto pē au. Neongo naʻe ʻikai ke fuoloa feohi mo e kau lani. Ka naʻe matala. Hangē pē ko e lea ʻa Sīsū. Mamata mai ʻo ʻata ai e Tamai ʻoku ʻafio ʻi ʻapi. Ko e Kalisitiane ko e pole. Ke sio atu kaungā fononga. Ke mamata. ʻOku ʻikai ke kei Sione. ʻOku ʻikai ke kei Paula. ʻOku ʻikai ke kei Mele. Kalaisi ʻoku ʻata. Feohi mo fai fakalotolahi kāinga. ʻIkai ha toe meʻa kehe. Vīsone ia ʻoku ʻomi. Fakamolemole. Motuʻa ni. ʻOmai e kāingalotu. Tatau pē mo Falakesi he Metotisi. Kau feia ne kina foki Metotisi ia ko ʻenau fai ʻa e tokāteline. Tautautefito he saʻu tātā ʻenau fakaliliʻa. ʻOku ʻikai ko haʻaku talatala atu au ē. Vakai ki he fakamatala ko ē ʻa Sīsū ē. ʻOku ʻikai ke angahala e tangata he meʻa ʻoku kai pea ʻalu hifo. ʻOku angahala he meʻa ʻoku ʻalu hake ki loto. Ka ʻoku ou fakamolemole atu au ki he kau faifekau saʻu tātā ʻoku tau feohi. Telia naʻa mou pani angahala he feohi mo mautolu. Ka ko e fakahinohino ʻa Sīsū. Ko e meʻa ʻoku ʻalu hake mei loto. ʻAna Seini, ʻofa lahi mai e faifekau Soileti Fīnau mei Tonga. Mo e siʻi kaungā pilikimi kotoa pē, mau lele mai pē, fai felōngoaki. Ko siʻi fānau paea, mau ʻofa lahi atu. Te u folau, ʻikai ha tuʻutāmaki ia. ʻOku ʻikai ha tuʻutāmaki. Naʻa ne ʻilo e hala. Naʻa ne ʻilo e moʻoni. Naʻa ne maʻu e moʻui. Naʻa ne tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia e hala, ko ia e moʻoni, ko ia e moʻui. Full stop. It's complete. Ko e kakato. Maʻu Sīsū Kalaisi. Telia naʻa mau ʻofa lahi atu ki he motuʻa, Fahu, ʻofa lahi atu ki he ʻAna Seini, Muʻomuʻa. Mautolu eni, mau lava mai pē, fai lotu ko ē, ʻofa lahi atu. Ki he kāinga Metotisi, Falakesi. Fakamolemole pē kapau ʻoku fakalotosiʻi au mo lau atu au. Ka naʻe ʻuhinga ia ke fakalotolahi. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, tau heni mo ʻene kaunanga, tau maʻu ai funga e kelesi, nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku fakalahi atu ai kimoutolu. Ka hili e himi ko eni te u toki fai atu ʻetau lotu. ʻOku ʻi ai ha 497. ʻOku ʻi ai ha puleʻanga, teu pē he mamaʻo ko e puleʻanga kāfakafa fau. Ko e tui ko e Lami, kuo heka ki he ʻao. Haʻofia e ngaahi tau. Puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi, puleʻanga ʻoku haʻu. Teuteu laumālie naʻa kuo vave e tauteu. Malanata. Hoko mai e hau. Lau pē ua mo e tolu, mo e fā. Ke tau toki hilo pē veesi fakaʻosi, veesi 14. Fā pē ke lau atu e ngaahi veesi. Toki hilo fakaʻosi pē veesi fakaʻosi. ʻOi, he tala leva ngaahi meʻa ne fakapui. Telefua e loto he kakai. ʻOho ʻa houʻeiki ʻo nau kumi poʻuli, ke nau unga ʻa e fofonga ʻo e Lami. Ngaahi motu kuo hiki ʻalu hifo ʻa fonua, ʻo ngangana ʻa e fetuʻu ʻo langi ē. Siʻi kakai ʻe feinga holo ʻi he mole ʻa e tuʻunga, ne falala ai ʻa honau laumālie. Veesi fakaʻosi, kae ʻaonga ʻenau feinga ʻe fai tōmui pē. ʻOsi pē e taimi tali. Naʻa nau tuku mate ai pē honau ngaahi laumālie. Pea ʻikai lava eni ke liliu. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Teuteu laumālie, naʻa kuo vave e taute, Malanata. Kuo hoko mai. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻIsileli ē, pehē ʻenau lea, fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Fale ʻo ʻĒlone ē, ke pehē ʻenau lea. ʻIsileli ē, pehē ʻenau lea. Haʻa ʻapasia kia Sihova, ke pehē ʻenau lea. Pea mei he loto fale ʻo e masiva, kae koloaʻia ʻia Kalaisi. Siʻana sei, ko e lea pē ia. Fakafetaʻi kia Sihova. Lelei ia. Tolonga taʻengata ʻa hoʻo ʻaloʻofa. Mau ʻi heni pē ʻi he funga ʻo hoʻo tuʻutuʻuni. Ko hai te ne liua? Ko hai te ne taʻofi? Tuʻi fakaleveleva, ko e Hau lauikuonga, kilukilua, taʻemahakulea. Ko hoʻo ʻofa ʻoku ʻikai ke lava ʻo fakafuofua. ʻOku kufi e moana ʻo fakatātā ki ai hoʻo ʻofa. ʻIkai ke ʻi ai hano takele. Pe ko ha moʻunga, ʻikai ke malava ia ʻo maʻusia. Pea mahino ai kiate kimautolu ko e ʻOtua lauiʻitāniti. ʻOku ʻikai hao kamataʻanga, ʻoku ʻikai hao ngataʻanga, pe fakafuofua, fēfē, hala meʻafua. Ka lau ki he taimi ko koe naʻa ke tomuʻa ʻi ai pē koe. Teʻeki kamata ʻa taimi. Teʻeki tā e huilau sekoni ʻo taimi, loa hoʻo ʻi ai. Pea ʻoku tala mai ʻoku ke ʻi he lotolotonga. Pea tala mai ko koe ʻe fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e meʻa kotoa. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke mau tuʻatamaki ai. ʻIkai. Ko hono ʻuhinga ia ke langa ai ʻemau ʻamanaki. Kapau ko e tuʻunga ia ʻoku ke aoniu mo fakaleveleva he meʻa kotoa pē, he ko koe ʻa e ʻOtua fakatupu. Taau ke muka ʻemau ʻamanaki. Tuʻu ʻia koe ʻemau falala, Sihova. Fakamatala pē ʻa hoʻo folofola. ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, haʻa ʻIsileli. Kei tolonga pē hako ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Hako ia naʻa ke hoko mai ai. Fakamatala pē ia he tohi Sēnesi he kamataʻanga. Pea naʻe ʻosi talaki pē ia he kau pēteliake mo e kau palōfita. Hako ko ia. Ka ko e vālau ʻa māmani heʻemau fanongo mo mamata he ongoongo. Kakai ia naʻa ke ʻofa. Naʻe ʻi ai pē honau lakanga. Naʻe ʻi ai pē honau ngaahi fatongia. He ko e hako ia naʻe tuʻutuʻuniʻi mei ʻitāniti ke hoko mai e tamasiʻi ko Sīsū. Pea ko ʻene hoko mai ko ia e fakamoʻui. ʻO tatau ki he Siu mo e Senitaile mo ha taha pē. Ko ia ʻoku tui, ko ia te ne maʻu moʻui. ʻInasi ai e kaunanga ʻoku ʻuhinga ʻemau ʻi heni. Ko e felōngoaki, kāinga, ngaahi maheni, kaungā pilikimi. Neongo ʻoku loʻimata, neongo ʻoku pīkiuma, ka ʻoku uhu e fiefia. Mahino naʻe tali ʻe ʻAnaseini e fakamoʻui. He naʻa ne ʻilo ʻe fakamāʻopoʻopo kiate koe ʻa e meʻa kotoa pē mo e ngāue ʻa e fefine mo e tangata kotoa. Mau ʻi heni pē, kaungā lotu, kaungā pīkiuma, feʻinasiʻaki, fevahevaheʻaki, fetokoniʻaki. Koeʻuhi ko e kakai masiva pē ʻi Paka. Tāpuaki mai. Tāpuaki mai siʻi fānau paea. Neongo ne muʻa atu e husepāniti, fononga mate lau mai pē siʻana, ko eni kuo fakakakato ʻa siʻena fononga. Mau fiefia ke fakamālō atu. Mālō e maʻu koloa. ʻInasi e loto fale, fāmili, naʻe ʻinasi ai mo ho siasi ʻo Sinohāmai. ʻInasi ai mo e kaungā pilikimi, fakalotolahi, kaungā maheni, tau maʻu ʻi heni. ʻIkai ha tālaʻa. ʻIkai ha tālaʻa. Mau fiefia pē. Ko e tuʻa melie mo ʻamanaki. Ko hili eni moʻui. Mau felongo ʻaki. Ko ia pē ia naʻe folofola ʻa Sīsū. ʻOua ʻe tuku ke puputuʻu moua. Ka ʻe ʻikai pehē ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko ʻeku ʻalu eni ʻo teu e ʻapi. Pea ʻoku ʻikai ko e teu ʻapi ʻataʻatā pē, teu haʻu. Teu haʻu. Ke maʻu kimoutolu kiate au. Potu ʻoku ou ʻi ai ke mou ʻi ai. Ko ia ʻoku mau ʻi heni. Fiefia homau loto. Mau fetaiaki, mau fekauʻaki, ngaahi maheni, ngaahi kupu e fāmili, kaungā lotu, kaungā siasi. Mau fiefia, fiefia. Siʻi fakalotolahiʻi e fānau paea. Koloa ia ʻoku momoi mai. Siʻi kaunanga, Sei, husepāniti naʻa ne muʻomuʻa atu. Mau fakafetaʻi pē mo fakamālō. Tāpuaki mai siʻi kau faifekau, mai kau sētuata. Siʻi Falakesi Filiai, ʻumaʻā e kāingalotu, fale fāmili, e fahu, e fakakakato e fatongia, e ke ʻulumotuʻa, ʻEiki ʻomi ivi, ʻomi kelesi, tāpuaki mai, fakatonua mai ʻEiki, ko e kau masiva mautolu. ʻOku ke mai puna, ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku mau kiʻi tuʻusiʻi hifo ʻi he ngaahi ʻaho siʻi ko eni. Fai mau fakaʻapaʻapa, ʻofa moʻoni ki he kaunanga ni. ʻOku ke mai puna e meʻa kotoa pē. Langilangi pē ia ʻo e ʻAfiona. Naʻa ke foaki mai siʻi koloa ni. Ko e ʻaho ni, ʻoku mau ngāue mo. Tāpuaki kimautolu, maʻa e fonongaʻanga ʻo e pō, ngaahi maʻu kelesi, hanga mai kahaʻu na, ʻe lotolotoi pē ai ko Laumālie. Hanga ai ko fonga ʻaki e lotu ʻo pakeni, fakaai mo fakakakato mai ʻe he ʻAfiona. Huafa ho ʻAlo ko Sīsū, naʻa ke akoʻi ka mau ka lotu pea ke mau pehē. Ke tāpuakiʻi mai kimautolu ʻe Sihova mo ne taukiti. Fakaholo mai ʻe Sihova ʻa e ʻofa kiate kimautolu mo ke ʻaloʻofa. Hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate kimautolu mo ʻomi hoʻo melino. Tuʻu hoko mai tāpuaki ʻa e Mafimafi, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE lotolotoi ʻulumotuʻa, fahu, fānau paea, faifekau, kāingalotu, ʻo mautolu kotoa pē kau pilikimi. ʻO na hili ʻa e faifekau tangata. Ni, mālō ʻaupito. Mālō, mālō te ʻulumotuʻa, faingamālie. Fakalahi atu, mālō. Mālō. Fakatulou atu. Kākaehau. Kole muʻa faingamālie, ma fakaʻekeʻeke lotu ki he faʻahi fāmili he efiafi ni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Fakatapu atu ki he houʻeiki, Kākaehau mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he sino ʻo e pekia, taʻahine ko ʻAnaseini Vamotou, ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu he efiafi ko eni. Fakatapu ki he fahu, ʻoku meʻa pē hono meʻaʻanga. Fakatapu ki he motuʻa. Fakatapu atu ki he fānau ʻofeina, mo e fanga mokopuna. Kākaehau. Ngali fakaʻofoʻofa ʻemau fotu. Ka ko ia ʻoku mau lele mai ʻi he ʻuhiki ʻa e pekia, mau kau fakataha ʻi he fononga pilikimi maʻa e ʻEiki. Pehē ki he Solo mo e Vūlangi, tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Hili pē ʻeku fakahohaʻa, te u fakaafeʻi eni ʻa Tīkoni Tanisisi ke ne fai ʻa e lotu kamata maʻa kitautolu he efiafi ko eni. Pea ka hili ia, te u toe lava mai ʻo sipela atu e himi kamata ʻo e efiafi ko eni. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua ʻe tatau pea mo e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi pea mo fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e faingamālie fakaʻofoʻofa kuo tuku mai ʻi he fāmili kiate kimautolu, ke mau kaungā kau fakataha fakafāmili ʻo e efiafi ko eni. ʻE ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hane taha pe ha lāunga, koeʻuhi ko hoʻo pule ʻoku fakaleveleva pea aoniu ʻi he māmani ko eni. Ko e kamataʻanga eni ʻemau fakafāmili. Ka ʻoku ou fakatapui atu ki he pani mo e tataki ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou fakatapui atu ʻa e polokalama te mau foua, ʻa e hiva, ʻa e lotu, kaeʻumaʻā e folofola mahuʻinga ʻo e efiafi ko eni. ʻE ʻOtua, ko ʻemau lotu ia. Ko e meʻa kotoa pē te mau fakahoko he efiafi ko eni, tuku pē muʻa ke langilangiʻia taha pē ʻa e ʻAfiona. Mau kole ngaahi mālohi ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe lau maʻa kitautolu, Kamata ʻaki e lotu pea mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Ko hono 409 e himi, 409. Sīsū ko e makatuʻu fakamalu kiate au. Kuo u hela ʻi he hala mo e potu laʻalaʻā. Ko e fuʻu toafa eni ʻikai ha ʻakau lelei. Ko e koto makamaka ʻikai ha mālōlō. Sīsū ko e makatuʻu fakamalu kiate au. Kuo u hela ʻi he hala mo e potu laʻalaʻā. Ko e fuʻu toafa eni ʻikai ha ʻakau lelei. Ko e koto makamaka ʻikai ha mālōlō. Kuo u tuku pē ki mui ʻete meʻa naʻe mei maluʻi. Ko e paame ʻo ʻElimi, siʻi ʻakau ʻo Lefitimi. Kuo mole ʻa e kakai naʻa ku faʻa falala ai. Toe pē ʻa e ʻAfiona ko e maka ʻo e lauikuonga. Kuo u tuku pē ki mui ʻete meʻa naʻe mei maluʻi. Ko e paame ʻo ʻElimi, siʻi ʻakau ʻo Lefitimi. Kuo mole ʻa e kakai naʻa ku faʻa falala ai. Toe pē ʻa e ʻAfiona ko e maka ʻo e lauikuonga. Te tau hima he veesi fakaʻosi. Ka hili pē veesi fakaʻosi, te u fakaafeʻi e Senior Pastor, Faifekau Vili Hefa, ʻo maʻu e folofola ʻo e efiafi ko eni. Pea ka hili e folofola, te u fakaafeʻi ai pē ʻa e tokoni faifekau, Faifekau ʻIta Pālavi, ke ne fai e lotu maʻa kitautolu he efiafi ko eni. Mālō ʻaupito. Veesi fakaʻosi, hoto ʻofa he maka ni, ʻene fakafale mai. Pea u malu ai he laʻā mo e angi ʻa e afā. Pea u inu ʻi he vai ʻoku tafe hifo ai. Sīsū ē, ke u nofo maʻu ʻi he malu pē ʻaʻau. Hoto ʻofa he maka ni, ʻene fakafale mai. Pea u malu ai he laʻā mo e angi ʻa e afā. Pea u inu ʻi he Tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato kuo ngāueʻaki he ngaahi muʻaki polokalama ʻo e pō ni. Kae ʻatā moʻoku ke fai haʻatau kiʻi poupou nounou pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ngali fakaʻofoʻofa siʻemau fakafotulā ʻo e efiafi ni. Ka ko ʻemau siʻi lele mai koeʻuhi ko e ʻuhi ki he pekia, siʻi lava motou lave. ʻOku mau kau fakataha ʻi he fononga pilikimi moʻui ko eni. Pea ko e tā ʻoku ongo. He ko e faʻahinga peau ko eni ko e taimi ʻoku fasi ai, ʻoku ne faʻa tafia e kakai naʻe ʻikai ke tau ʻamanaki ki ai. Ka ʻoku ou tui pē Ngangaʻehau, naʻa hoko muʻa e kiʻi folofola e efiafi ni ko ha fakalotolahi, ko ha tokoni ke tau fakakafakafa ʻi ho loto fale. Folofola ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Sēmisi vahe 4, veesi 13 mo e veesi hono 14. Pea te u lau pē mei he paaki motuʻa, paaki ko ia ʻa Uesi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Vakai mai, ʻa kimoutolu ʻoku pehē, ko e ʻaho ni pe ko ʻapongipongi, te tau ō ki ha kolo ʻe taha, ʻo nofo ai ʻi ha taʻu ʻe taha, ʻo fefakatauʻaki ke maʻu ai ha koloa. Veesi hono 14. Ka ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻa ia ʻe hoko ʻapongipongi. He ko e hā hoʻomou moʻui? Foʻi fehuʻi mālie ʻoku ʻomai ʻe Sēmisi. Pea ko e meʻa ʻoku mālie, ʻoku hanga pē ʻe Sēmisi ʻo tali ʻene fehuʻi. ʻOku ʻikai ke ne ʻomai ke ke tali, pea ʻoku ʻikai ke ʻomai ke u tali, pea ʻoku ʻikai ke ʻomai ke tau tali. ʻOmai pē ʻe Sēmisi ia e foʻi fehuʻi, ko e hā ʻetau moʻui? Pea hanga pē ʻe Sēmisi ia ʻo tali. Ka ko ʻene foʻi tali naʻe mālie ʻene pehē. Ko ʻene fehuʻi, he ko e hā hoʻomou moʻui? Pea ko ʻene tali naʻa ne pehē, he ko e mao ia ʻoku hā mai pē ʻo fuoloa siʻi, pea mole atu leva. Kau kiʻi fehuʻi atu ange. Ko e hā hoʻo fakakaukau ki hoʻo moʻui? Ko e hā hoʻo fakakaukau ki hoʻo moʻui? Ko e hā e lōloa mei heni pea ke hiki atu? Naʻa ʻi ai ha taha ʻi loto fale ni ko koe te ke hoko mai he tuʻa ko ia ʻo ʻAnaseini Vaomotou. Pea ka u sio ko ē ko hoʻomou fakalongolongo, ko hono ʻuhinga ke te ke loto koe ke ke hoko mai hono tuʻa. Ka ʻoku mālie, ko e fehuʻi, ko Sēmisi. Ko Sēmisi ko eni ʻoku ʻikai ko e ʻaposetolo ia ʻa Sīsū. ʻIkai ko Sēmisi ia ko e toko 12 ʻa Sīsū. Naʻa ne hiki e tohi Sēmisi. He ko e ʻuhinga ʻoku ou lave ai ki he piokalafi e tohi ko eni, he te ne hanga ʻo tokoniʻi lahi kitautolu he ʻuhinga naʻe fehuʻi pehē ʻa Sēmisi. Ko e hā hoʻo moʻui kia koe? Pea toe tali pē ia ko e moʻui ko e mao. Pea ko e mao, mahinoʻi ia. Meimei mahinoʻi he niʻihi ko ē ʻoku nau kuki hūfanga he fakatapu. Tautefito ki he finemātuʻa. Ko e taimi ʻoku hakolo ai hoʻo haka, ʻoku teʻeki ai ke ke fakapapauʻi pe ʻoku moho, pe ʻoku teʻeki ai moho. Pea ke hanga leva hūfanga he fakatapu ʻo toʻo hono tāpuni. Ko e toʻo hono tāpuni ʻoku ʻi ai e mao ʻoku ʻasi. Ko ʻene pehē hake pē ʻana puli, ʻikai ke ʻilo pe ʻoku ʻalu ki fē. Talamai ʻe Sēmisi ko hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui pehē. Ka ʻoku ke fie moʻui fuoloa foki koe. Ko e sio ki he foʻi fakalea ʻoku pehē. Ko Sēmisi, ʻoku ʻikai ko Sēmisi ʻaposetolo ia. He ko Sēmisi ʻaposetolo naʻe tāmateʻi ia ʻe Hēlota ʻAkilipa ʻUluaki ʻi he Ngāue vahe 12. Naʻe tāmateʻi ia ʻa Sēmisi ia ʻe Hēlota ʻAkilipa ʻUluaki. Mokopuna Hēlota ko e Lahi. Pea naʻa ne tuʻusi ia e ʻulu ʻo Sēmisi ko ia e kau ʻaposetolo. Ko Sēmisi ko eni, naʻa ne tohi e tohi Sēmisi, ko ʻene tamai ʻa Siosifa, ko ʻene faʻē ʻa Mele. ʻA ia ʻoku tau ui ʻe tautolu ko e half brother ia ʻo Sīsū. He naʻe tāmateʻi ʻa Sēmisi ia ko e ʻaposetolo, ʻoku teʻeki ai ke hiki e tohi Sēmisi ia. Pea ko e half brother ʻo Sīsū, pea kapau te ke fiemaʻu ke ke fakamoʻoni ko Sēmisi ko eni, Ko Sēmisi ia ko e tokoua ia ʻo Sīsū, naʻe faʻē taha ʻa Mele ki he tamai ia kia Siosifa. Te ke maʻu ia Maʻake vahe 6 veesi 63, ʻasi ʻa Sēmisi ko eni. He ko e fānau ʻa Mele mo Siosifa naʻe toko ono. Tangata ʻe fā, fefine ʻe ua. Pea ko e taha eni ʻa Sēmisi ko ē. Ko e taha e fānau ʻa Mele mo Siosifa, ʻa e tohi fika ua fakamuimui he Tohi Tapu. ʻO ngāueʻaki he paaki ko ia ʻa Molitoni, ʻo ngāueʻaki e lea ko e Siutasi. ʻO ngāueʻaki he paaki ʻoku mau ngāueʻaki, e paaki motuʻa, ʻo ngāueʻaki e lea ko e Sute. Fānau ia ʻa Mele mo Siosifa. Pea ko Sēmisi ko eni, ko e tohi ʻa Sēmisi, ko e ʻuhinga naʻa ne fehuʻi ʻa e felāveʻi mo e moʻui, he ko e tupunga e tohi ʻa Sēmisi e tohi ko eni, ko ʻene tohi, ko hono ʻuhinga, ko e kakai naʻa nau hola he tupu he mate. Faingataʻaʻia e kakai, koeʻuhi ko e mate naʻe hoko. Pea tohi leva ʻe Sēmisi ʻene tohi ki he kakai ko ia naʻa nau faingataʻaʻia koeʻuhi ko e meʻa naʻa nau fehangahangai mo ia he putu naʻe hoko. Kapau te ke ʻalu ki he tohi Sēmisi he vahe ʻuluaki, ko e foʻi veesi ʻuluaki pē ʻoku fakafeʻiloaki ʻa Sēmisi. Te ke sio he veesi 2, tohi leva ʻa Sēmisi ia, ʻo ka mou ka tō ki he ngaahi faingataʻa mo e ngaahi ʻahiʻahi kehekehe, ui ia kotoa pē ko e meʻa fakafiefia. Ko e ʻuhinga naʻe pehē e tohi ʻa Sēmisi, ko e feinga ʻa Sēmisi ke fai mo aʻu ʻene fakalotolahi ki he kakai naʻa nau siʻi hola he ngaahi kolo tukuʻuta, ko ʻenau faingataʻaʻia ko e meʻa naʻe hoko he putu. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai ai e tohi ʻa Sēmisi ke tau ngāueʻaki. Pea feinga leva ʻa Sēmisi ke fakamahino ki he kakai, koeʻuhi ko e tokotaha ko ē naʻe mate, naʻe tupunga ʻenau ʻalu, naʻe mate ia ʻoku teʻeki ai taimi ia ke mate. Pea naʻe mate ia naʻe ʻikai loto ia ke mate. Ka ko hono palopalema e tokotaha ko ia, naʻe tā ia, pea nau hanga ʻe nautolu ʻo tāmateʻi. Pea ko e tohi ʻa Sēmisi ʻo fakalotolahi e moʻoni ko eni, kāinga, ʻai ke mou ʻilo ko e moʻui ʻoku hangē pē ia ha mao. Neongo ʻetau fie moʻui tuputupuʻa, neongo ʻetau fie moʻui fuoloa, ka ko e moʻui, houʻeiki pea mo e kāinga. Hangē pē ko e lave ʻa e ʻuluaki failotu, ʻikai toe ʻaonga ia kia ʻAnaseini. ʻE ʻaonga ia kia koe ʻoku ke fanongo mai ki he vahevahe ʻo e pō ni. Pea tohi leva ʻa Sēmisi ʻo hanga ʻe Sēmisi ʻo fakalotolahiʻi e kakai ko eni naʻa nau hola ki he ngaahi kolo tukuʻuta koeʻuhi ko e mate naʻe hoko. ʻO talaange leva ʻe Sēmisi, mou ʻilo ko ʻetau moʻui ʻoku hangē pē ha mao. Neongo hoʻo fie moʻui fuoloa, ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻe tokotaha te ke talanoa koe moʻui he putu he pō ni. Ka te ke ʻilo koe te ke lea atu koe he uike kahaʻu puli ia. Ko e ʻuhinga ko ia, ko ʻetau moʻui ʻoku hangē pē ia ha mao. Ko Sēmisi, ko e ʻuhinga naʻe ko tāpuaki ʻe he tohi ʻa Sēmisi. Kiʻi fanongo ange he mateʻanga ʻo Sēmisi. Sēmisi ko ē naʻa ne tohi e tohi Sēmisi. Ka pulata ʻo Sīsū, ka ʻoku ʻikai ko Sēmisi ʻaposetolo. Ko Sēmisi naʻa nau ʻave ʻo ʻilo e feituʻu ko ē naʻe haʻu ʻa Sētane ko ē ʻi he Mātiu vahe 4, hono ʻahiʻahiʻi ʻa Sīsū, pea haʻu foki ʻa Sētane ʻo ʻave ʻa Sīsū ki he funga temipale ʻo fekau ke hopo ki lalo, ko hono ʻuhinga ke hopo ki lalo ka hanga he kau ʻāngelo ʻo hapai. Naʻe ʻave he kau fakatanga ʻa Sēmisi ko eni ʻo lī ai. Naʻa ku ʻalu ki ʻIsileli, pea naʻa ku sio he feituʻu ko ē naʻe fakafuofua ko ē ki he feituʻu naʻe puna ai ʻa Sēmisi. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai e temipale ia, ka koeʻuhi ko e Wailing Wall, pea ko e fuʻu holisi ko ia ke tau fakafuofua ki ai ki he tuʻunga naʻe ʻi ai. Pea u hanga leva ʻo ʻeke ki he lāpai naʻe tuʻu he feituʻu ko ē faiʻanga lotu. Pea u hanga ʻo ʻeke ki ai, ko fē hoʻo fakafuofua ki he tuʻunga mo e feituʻu ko ē naʻe fekau ko ē ʻa Sīsū ke hopo ki lalo? Pea ne talamai kiate au. Ka ne talamai ʻe ia he fua faka-ʻAmelika, ʻa e fute mo e ʻinisi. Talamai he tokotaha ko eni kiate au, pea u haʻu leva ʻo fikaʻi he fua ko ē ʻatautolu, ʻa e fua faka-metric. Ko e māʻolunga ko ē feituʻu naʻe lī ai ʻa Sēmisi ki lalo, ʻa e tuʻa fale ko ē temipale naʻe fekau ʻa Sīsū ʻe Sētane ke hopo ai, mita ʻe 45. Fungavaka nima ia he lēvolo ʻa ʻIsileli. Ko ʻIsileli, ko e fungavaka nima, ko e mita ʻe 45. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e moʻoni ko eni. Hanga nautolu ʻo ʻave ʻa Sēmisi ki ai, ʻo lī mei ʻolunga ki lalo. Tō ʻa Sēmisi ia kae mate. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou tāpuakiʻia ai he kiʻi folofola nounou ʻoku ou tala atu he pō ni, talamai ʻe Sēmisi, kāinga, ko e hā e moʻui kia koe? ʻAi ke ke ʻiloʻi ko e moʻui ʻoku hangē pē ha mao. Ko e tuai pē ʻetau ʻasi hake, ʻe ʻi ai pē ʻaho ia. He ko hono ʻuhinga ia te ke lava ʻilo ai ko e moʻui ʻoku hangē ha mao. Kapau te tau ʻalu ki ha graveyard, pe ko ha faʻitoka. Te ke sio pē koe, kātoa e kau ʻi heni he pō ni, maʻu koe ho saisi ai. Maʻu ho saisi au ai. ʻOua te ke ʻoua leva hoʻo fakakaukau ʻikai ke maʻu ho saisi au he faʻitoka. Naʻa mo ha kiʻi leka, maʻu hono saisi ai. Ke ke hanga ʻo ʻiloʻi ko ʻetau moʻui, ʻoku fuonounou. Pea ʻoku faʻa hala ʻetau maʻu mo ʻetau fika. ʻŌ, ko au mo hoku mali, ko ʻema fānau ʻe toko fiha, ko ʻema fanga mokopuna. Pea ʻosi ko ia ia, ʻosi pē mo e leka ʻuluaki mate koe. Pea ʻikai ke ke ʻalu ʻo tokoto fiemālie, ka ke toe haʻu koe ʻo sio mai ko e finemotuʻa eni toe ʻai e motuʻa ʻe taha. So ko hono ʻuhinga he ʻikai te ke fiemālie, he ʻikai te tau ʻilo ʻa e tuʻutuʻuni e folofola ko e moʻui ʻoku fuonounou. Ko e ʻuhinga eni ʻoku toutou ngāueʻaki ʻe Sīsū e fakalea ko eni. Leʻo, mo lotu. Kāinga Tonga, mou moʻui mateuteu, he ʻoku tala mai ʻe ʻAnaseini Vamotou he pō ni, ko e hala ko eni ʻoku ʻalu ai, ko e hala ʻe te tau fou kotoa pē ai. Pea ʻoku ou fakatauange ko ʻetau mātuku he pō ni, pea ko hoʻo foki pē ko ia naʻa ngali lōloa. Ko hoʻo foki pē he pō ni pea ke pehē, naʻa ku fakakaukau au ia te u taʻu 80. Ka hili ko ena te ke ngata pē koe he 50. Sio, hala hoʻo maʻu. Kapau te ke fakatokangaʻi Sēnesi vahe 5, ʻa e taʻu e kakai. Ko e tokotaha taʻu lahi taha ko Metusela, 969. Sio ki hē, taʻu 900, 900 ʻa ʻĀtama. Taʻu 900 pē, ʻa e lalahi e taʻu e kakai. Sēnesi vahe 5, Sēnesi vahe 6 pē holo e taʻu. Talaange leva ʻe he ʻOtua, te u tuku hifo kātoa homou taʻu ki he 120 pē. Sēnesi vahe 6. Pea kapau te ke ʻalu ʻo toki lau fakalelei ko e hā e ʻuhinga naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku hifo mei he laungeau pehē ki he taʻu 120. Pea kamata ke fononga mai ai e tangata ia, e kuonga ia ʻo Mōsese haʻu mai. Haʻu mai ki he Saame ko ia 90, tala mai leva ʻe Mōsese ko e taʻu ko ē ʻatautolu, te tau ʻalu hifo tautolu ia 70. Ko ʻetau taʻu ko e 70 pē. Ko ia ai, fika leva he taimi ni pe ko e taʻu fiha eni. 64, toe pē taʻu ʻe fā. ʻE ono mei heni pea ke ʻosi. Ko e ʻuhinga ke ke lava fakafuofua lelei ho ʻaho, ke kamata leva he ʻaho ni hoʻo lotu moʻoni. Ka ʻoua mo vete siasi ko hoʻo ngutu lau, ka ke ʻai lotu moʻoni. Lotu moʻoni kapau ko eni kuo ke fika, ʻoku tala mai ʻe Mōsese Saame 90, ko ʻetau taʻu ʻe 70. Pea kapau te ke tokanga ke ke kai lelei mo kai vesitapolo te ke hoko ʻo 80. Ka ko e hā kuo ke 80, tala mai ʻe Mōsese ia, ko e ngāue kotoa pē ʻoku ʻi ai e foʻi lea ko ē, ʻoi. Pea ʻoku ʻikai ke talanoa ha fakakaukau, ʻoku talanoa pē folofola, ke tau mahinoʻi he pō ni. Tala mai ʻe Sēmisi ko e moʻui ʻoku hangē pē ia ha mao. Pea tala mai ʻe Mōsese ko e taʻu ko e 70. Pea kapau kuo ke ʻopa he 70 kuo ke ʻalu 80, kuo ʻosi kau koe he ʻoi. Pea toe tuma hoʻo lue. Ka ʻi he taimi tatau pē, fakafetaʻi kia Sihova. Ka ke kamata leva hoʻo teuteu. Kamata ke hā vanisi ho puha mate. Kamata ke ke tukutuku ange atu e hoa mo e fānau. Ka ke fakatonutonu ho hala. Ka ko e niʻihi ʻoku ʻalu ia ki he 70, ʻoku kei fakakaukauʻi pē ia e ngaahi meʻa kehekehe he moʻui ko eni. ʻOku ou fakalotolahi he pō ni ke tau fakamāʻopoʻopo ʻaki. Kāinga. Ko e moʻui ko eni, ʻoku tau ʻi ai, ko e fuʻu ʻata loi. ʻI he lava mahinoʻi pē ʻa e ʻata loi, ko e ʻuhinga ko e tala mai ʻe Sēmisi, ko e moʻui, ko e mao. Pea kapau ko e mao, ko ʻene ʻasi hake pē mao ia pea hā, puli ia. ʻA ia ko taua ʻoku ta moʻui he hā, ʻata loi. ʻOua te ta fie tangata mo fie fefine ke pehē kuo ʻiloʻi taua, sai ʻeta ako, sai ʻeta mataʻitohi, sai hota lakanga, ʻiloʻi taua he community, fanongo mai. Ko e ʻata loi. He ko hoʻo pangikē ʻau ʻe kai ia he taha kehe. Ko hoʻo meʻalele ʻau ʻe heka ia he finemotuʻa kehe. Kātoa ʻetau moʻui ko eni, mo ʻetau fakakaukau, ʻe hala hoʻo maʻu, he tala mai ʻe Sēmisi ko e moʻui, ko e ʻata loi pē. Ke tāpuekina moutolu he ʻEiki. Pea ke ʻalu, mo ke fakakaukau. Tala mai ʻe ʻAnaseini Vamotou, ko e hala ko eni ʻoku ou ʻalu ai, ʻoku ou muʻomuʻa. Ka mou ʻilo, heʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe moʻui tuputupuʻa. ʻIkai ha taha ʻe moʻui tuputupuʻa. Ko e ʻīkale, taʻu pē 40 kuo vaivai e ʻīkale. Fiemaʻu leva ʻīkale ke puna ki he moʻunga ʻo ʻalu ki he ʻana, nofo ai, pea ngāueʻaki ʻe ʻĪsaia e lea ko ia. Nautolu ʻoku faʻa tatali ʻo hangē ko e ʻīkale ʻoku fakafoʻou honau mālohi. Hanga ʻe ʻĪsaia ʻo ʻomai e natula ʻīkale. Taʻu pē 40 vaivai e ʻīkale ia. ʻIkai ke lava ʻīkale ia ʻo puke ha meʻa, ko e anga ke ne puke. Puna ʻīkale ki he tumutumu e moʻunga, ki he feituʻu ʻikai toe aʻu ange ai ha taha. Pea leva ʻīkale ia tukuange, ne hanga tupetupeʻi hono sino, fakafoʻou hono sino, ʻo aʻu ki hono pesipesi, kātoa moʻui e ʻīkale, fakafoʻou. ʻI he toe foki mai ʻīkale, toe foki mai ʻīkale ʻo fai e meʻa tatau naʻa ne fai kimuʻa he taʻu ia ʻe 30. 70 leva moʻui e ʻīkale. ʻIlo koe mo au, kātaki. Kapau te ke ʻalu koe ki hoʻo ʻapi ʻo feingaʻi ke tupetupeʻi pea fakafoʻou koe, ko e lahi ange hoʻo tupetupeʻi, ko e vave ange ia hoʻo mate. Pea ngali fakaoli pea fakamolemoleʻi telia naʻa mou hanga ʻo fakahoko ha faʻahinga tuʻunga he tau vahevahe e folofola, ke ne uesia e molumalu ʻe ouau, ka ʻoku mahuʻinga e fekau ni. ʻĒmeni. Ko e ʻīkale ʻoku lava ʻo fakafoʻou, ko taua ia, talamai ʻe Sīsū ia, leʻo mo lotu, tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, mālō. Kole pē ke angalelei, kuikui muʻa ka fai ha lotu fakaʻosi ʻetau feohiʻanga ʻi he efiafi ko eni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko koe ko e Hau taʻeliua, ko e Pule fakaleveleva. ʻOku ʻikai ha toe ʻOtua ʻe tatau pea mo e ʻAfiona, ko e ʻOtua māʻoniʻoni ʻa Hoʻo ʻAfio. Ko e Vunivalu ʻa Hoʻo ʻAfiona. Tamai, mau haʻu he houa ko eni, mau haʻu fakatōmapeʻe ʻi ho ʻao, ka mau hū kiate koe. Tamai, mau hanga atu kiate koe he houa ko eni, he ʻoku mau ʻilo, ʻikai ha toe ʻOtua ʻe tatau pea mo e ʻAfiona. Ko koe ko e ʻĀlifa, ko e ʻOmeka, kamataʻanga, ngataʻanga ʻa e ʻAfiona, ngaahi meʻa hono kotoa pē. ʻOku mau fakamālō, ʻoku mau fakafetaʻi atu kiate koe ʻi he houa pea mo e momeniti fakakoloa ko eni ʻEiki, ki heʻemau ngaahi moʻui. Tamai, ʻoku mau fakamālō kiate koe he ʻoku mau ʻilo, ʻoku mau ʻunuʻunu mai ki he malumalu e fale ko eni. ʻOku mau haʻu, ʻoku mau ʻilo, ʻoku ʻi heni ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu. Tamai, neongo ʻemau ʻi heni, neongo ko e fakamasiva ʻoku hū tonu ʻi he loto fale ko eni, ka ko e fakakoloa ia ki he puleʻanga ko ʻitāniti. ʻOku mau tali fakafetaʻi, ʻoku mau tali fakamālō, he ʻoku māfimafi pē ʻa e pule ʻa Hoʻo ʻAfiona. Tamai, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe he houa ko eni, ko e faingamālie kuo ke ʻomi ke mau haʻu ai, ke mau haʻu fanongo ki hoʻo koloa folofola he efiafi ko eni. Tamai, ko ʻemau lotu ia kiate koe, he ʻoku mau ʻilo ʻa e tōkaki hoʻo koloa folofola, ka mau tangutu, ka mau tali folofola he efiafi ko eni. Tamai, ʻoku mau ʻilo kimautolu he houa ko eni ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga ia. ʻIkai ke toe ʻaonga ia ki he pekia he efiafi ko eni. Ka ʻoku ʻaonga ia ki he ʻulumotuʻa, ki he fahu, ʻa e fānau ʻofeina, ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻa e fāmili. Tamai, ʻoku ʻaonga folofola ia kiate kimautolu he efiafi ni. Tamai, tuku pē muʻa ʻOtua ke mau nofo he efiafi ko eni, ke mau maʻu ha loto ʻoku fakaʻatā, ke mau tali hoʻo koloa folofola he efiafi ni. Ke kūmuni ʻa homau loto, ke hoko ko ʻemau koloa, ke fai ai e fakatonutonu ʻemau ngaahi moʻui. Tamai, ko ʻemau tala he efiafi ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kimautolu. Pea tā ko ʻemau moʻui, ko e ʻata loi pē ia kiate kimautolu. Ko e maho pē ia, ʻoku puna pē pea mole. Tamai, mau monūʻia he houa ko eni, ʻoku mau fanongo ki he leʻo ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke lea mālohi mai kiate kimautolu he efiafi ko eni. Ke mau nofo ange he efiafi ni pea mau fakatokangaʻi, pea mau fakafehuʻia ki heʻemau ngaahi moʻui nai he efiafi ni. Kuo mau mateuteu nai? Tamai, ko ʻemau lotu ia kiate koe he houa ko eni. Tamai, tuku ke hoko e efiafi ni ia ke hoko ia ke utu ai ʻemau ngeʻesi ipu, tānaki kiate kimautolu, ke fai ai e fakatonutonu ʻemau ngaahi moʻui, Tamai. Tamai, ko ʻemau lotu ia kiate koe he houa ko eni. Tamai, mau manatua atu kiate koe he houa ko eni ʻa e siʻi fakaheke, teuaki e fakaheke kae folau ʻa e faʻē fita ko eni ko ʻAnaseini Vaomotou. Tamai, ko ʻemau lotu ia kiate koe. ʻA kinautolu hono kotoa pē ʻa e siasi kuo fai hono teuteu ʻa e ngaahi fatongia ke fai fakahekeheka e folau, Tamai. Mau lotu kiate koe he houa ko eni, fakatokamālie mai muʻa ʻOtua ʻa e ngaahi hala fononga kotoa pē, pea mo e teuaki e fakahekeheka e folau ko eni, Tamai. Ko ʻemau lotu ia kiate koe he houa ko eni. Tuku ke hoko e efiafi ko eni, ʻEiki, ke fakatoukatea e tūtuuʻi pea mo e tānaki, ʻEiki. Hoko ia ka mau ka hū atu he matapā ko ē, ʻEiki, kuo mau fakafehuʻia ke mau moʻui. Ko e ʻata loi ʻemau moʻui kiate kimautolu. Ka mau fakatokanga, ka mau fakatokanga ki he lau ʻa e folofola kiate kimautolu, ʻEiki. Mau fakamamaʻu kiate koe he ʻoku mau ʻilo, Tamai, ko koe pē ʻa e hala, ʻa e moʻoni, ʻa e moʻui. ʻIkai te mau toe fou ha vaʻehala, ka ko koe pē ʻa Sīsū kiate kimautolu. Tamai, ko ʻemau lotu ia kiate koe, ʻa e lelei pea mo e lāngilangi ʻo e fakafetaʻi, ʻo e hiva, ʻo e fakamālō, ʻo e koloa folofola he efiafi ko eni. ʻOua naʻa mau tokanga ke mau kaihaʻasi ia, ka mau tokanga ke mau fakafoki ʻa e lelei pea mo e lāngilangi ki he ʻoʻou tokotaha pē ia. Māvae hoʻo sevāniti pea mo e koloa folofola. Tamai, mau lotu ia kiate koe. Fakakakato maʻa mo ʻAfiona ʻa e fakafeʻao he pō ko eni, Tamai. Mau lotu kiate koe, tuku ke tau kei feʻao pē pea mo koe, ka mau ka mātuku he pō ko eni, Tamai. Tuku ke nofoʻia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu, ʻo fai ai homau fafanga, fai ai homau tataki, fakatatau pea mo e finangalo ʻa hoʻo ʻAfiona. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki, ʻaloʻofa lahi ʻa e ʻOtua, feohi tuʻu maʻu ho Laumālie ʻoku Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻiate kimautolu, fahu, ʻulumotuʻa, ʻa e fānau ʻofeina, pehē siʻi kau faifekau hono kotoa pē, ʻEiki. ʻIa Kalaisi pē ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ngangaʻehau. Fakamālō atu ʻemau faingamālie ka mau tatau atu kae ʻatā hoʻo pangai, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai. Mālō. Tapu. Kuo ʻosi hono ʻavake. Kae ʻatā mo au ke fakahoko atu ʻa e ʻuhinga. Ne u lava atu ki Tonga ke fakahekeheka ʻa e siʻisiʻi taha ʻeku faʻē. Ko Makeleta Likupua Latu. Ko homau tupuʻanga naʻe tupu ʻi he fānau toko valu. ʻA ia ko e lahi taha ko Siosiʻana ʻAlo. ʻA ia ʻoku naʻe ʻi ai ʻa Sio, ʻa ia naʻa ne fai lotu fāmili. Neongo ko e tuʻunga ko eni ʻoku ou ʻi ai, ko e fakafofonga pē. ʻOku ʻi ai e kau lahi ʻeku faʻē. Ka ʻi he efiafi ni, ʻoku ou fakamālō kiate koe Sio. Neongo ko e tuʻunga. Ka ʻi he founga fakaʻapaʻapa ʻoku ʻoatu ai e fakamālō ʻoku te lave ai. Fakamālō atu Lela. Maʻa Sela. Fakalāngilangi kuo mou foaki mai maʻaku ʻi he pō ko eni. Ko e lahi taha ko Siosiʻana ʻAlo, hoko ki ai ʻa Vika Sinipata, fika tolu Mesi Lopeti, fika fā Fangupō Latu, ʻa ia ko hono ʻofefine eni ʻAna Seini. ʻOku tau ʻi ai he pō ko eni. Fika nima, Taisia Kaufoʻōtike, ko ʻeku faʻē ia. Fika ono, Makeleta Likupua Latu. Fika fitu, Mama Foʻou Latu. Pea ko e fika valu, Nivele Kato Latu. Ko e ʻuhinga pē ia tuʻu he pō ni ke fakahoko atu. Ko au ko e fakafofonga pē. Ne ʻi ai e kau lalahi ʻeku faʻē, ka ʻi he tuʻunga fakaʻapaʻapa ʻoku nau tuofefine ʻaki, ʻo te hao hake he tuʻa ʻofa. pō ʻoku toʻo. Kaungā faifekau, pea mo e faʻē fika ko e Manasi. 38 eni. 38 eni, ʻoku fua nounou ʻetau moʻui, pea fonu ia foki. Ko hotau sino ko e meʻa vaivai. Hono tupuʻanga ko e kelekele. Pea ka pikia hotau sino ni, ʻe ʻalu mai leva ʻa e Laumālie. Veesi fakaʻosi, ke tau manavahē ki hotau ʻOtua, pea ke tau teuteu atu ki heʻetau mate. Ko e lēsoni ʻe lau maʻatautolu he efiafi ni ʻoku hā ia he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he potu siasi ko ena Tesalonaika. 1 Tesalonaika vahe 5, ʻa ia te u kamata lau mei he 16, pea mei he ngaahi veesi mei ai ke fai ha poupou maʻatautolu. Fiefia maʻu pē, lotu taʻetuku, fakafetaʻi he meʻa kotoa pē, he ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu ʻia Kalaisi Sīsū. ʻOua ʻe fuʻifuʻi ʻa e Laumālie. ʻOua ʻe taʻetokaʻi ʻa e ngaahi malanga palōfisai, ka mou sivi kotoa pē. ʻIlonga pē ʻa e lelei, puke maʻu ia. ʻIlonga ha meʻa ʻoku faʻahinga pea mo e kovi, fakaʻehiʻehi mei ai. Pea ko e ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻaʻana e nonga, ʻOfa ke ne māʻoniʻoni fakaʻofuli meiate kimoutolu. Kole ke u fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Kole ke u fakatapu kia Ngangaʻehau. Fakatapu ki he Fahu. Pea fakatapu kia Hiko Taulanga, kae ʻumaʻā Maama Fungasi. Pea mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e Potungāue ʻoku ne tauhi fakalaumālie ʻa e tokotaha ʻoku ʻaʻana ʻetau ʻi heni. Fakatapu ki he setuata kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi ʻa e Siasi pea mo e Siasi. Pea fakatapu ki he ongo fāmili. Fakatapu heni kia Mele ʻEloni, kae ʻumaʻā Selo ki he fānau paea. Pea fakatapu mavahe ki he sino ʻo e faʻē fita ko eni ko ʻAna Seni Vaomotou, ʻoku ne toka ʻi he fakalakipā. ʻOku ne ʻomi kitautolu pea ʻoku ne ui ai kitautolu ke tau kaungā fakataha ʻi he maʻunga kelesi makehe ʻoku ʻomi ai kitautolu ʻe ʻAna Seni Vaomotou. Kae tuku muʻa Ngangaʻehau ke fakamalumalu atu he tala fakakotoa pē kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. Kae ʻatā muʻa ke kiʻi faingamālie ko eni ke fai pē ha kiʻi poupou nounou ʻaupito maʻa kitautolu ʻi he pō ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu Ngangaʻehau. Naʻe ʻikai ke u ʻamanaki au te u ʻi heni he pō ni ke u kaungā kau fakataha ʻi he fakafeʻao ʻo e faʻē fita ko eni. Koeʻuhi ko e faingataʻa fakaesino naʻa ku fekuki mo ia ʻi he taimi naʻe fetuʻutaki ai e setuata ke lava mai he efiafi ni ʻo toʻo e fatongia ni, ʻoku ou lau ai ko e tāpuaki. ʻOku ou lau ai ko e monū moʻoku ke u kaungā kau fakataha mo e fāmili, pea mo e setuata, pea mo e faifekau pea mo e setuata, pea mo e kiʻi potu siasi ko eni. Meʻa fafungani, naʻe tō kakau vaʻe ʻa e faʻē fita ko eni. Kapau te u talatalanoa pē au ia ki he taimi naʻa ma feohi ai mo e kaunanga ni, pea mo e faʻē fita ko eni, ʻoku ou tui ʻosi lava feʻunga pē e ngaahi tokoni fakalaumālie ʻoku muʻaki mai ke tau kaungā feʻao pea mo e faʻē fita ko eni. ʻE siʻi e talanoa ʻi he pō ni ki he meʻa naʻa ku sio mata ki ai mo e meʻa naʻa ku ʻilo. He toʻo fatongia e faʻē ko eni. Kae tuku pē muʻa, heʻikai tuku e vaka kae fakakakau. Kae tuku pē muʻa ke fakakakato e fatongia kuo vahea maʻaku ʻi he efiafi ko eni. Ngangaʻehau, neongo ʻe toki fakakakato e ngaahi fatongia ʻapongipongi. Ko hono fakakeheka e faʻē fita ko eni. Ka u lau monū mo lau tāpuaki ʻa e siasi ʻo Meʻafungani, he ko e lavea e kupu ʻe taha ʻoku ongo ki he ngaahi kupu. Kaveinga, te u toʻo pē ke fai ha kiʻi poupou maʻa kitautolu he pō ni, mou fiefia maʻu pē. Naʻa ku toʻo mai pē au e kiʻi veesi ko eni ʻe Ngangaʻehau, koeʻuhi ko e fakafōtunga e faʻē fita ko eni. Pea te u toki lave au ki mui ki he fua fatongia e faʻē ko eni ʻi he fungavaka ʻo e lotu. Kae tuku muʻa ke kiʻi lave nounou atu pē muʻa ki he meʻa lēsoni kuo ne ʻomi ke fai hano akonaki maʻa kitautolu he efiafi ko eni. Kolinitō, ko e kolomuʻa ʻa e vahefonua ko eni ʻo Loma, ko Masitōnia. Fononga ʻa Paula ki Tesalonaika. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa ia pea mo e ngaahi haʻahaʻa ʻo e ngāue, ʻene feinga ke tōkaki ʻa e tokāteline pea mo e tui faka-Kalisitiane ki he kiʻi potu siasi ko ē. Ka ko hono faingataʻa pea mo hono haʻahaʻa ʻo e moʻui ko ē naʻe fepaki mo Paula, koeʻuhi ko e kakai Siu pea mo ʻenau tui faka-Siu. ʻUluaki, naʻa nau meheka. Ua, naʻe ʻikai ke feʻunga kia kinautolu ke toe haʻu ʻa Paula ke toe leʻei, he kuo kamata ke nofo e kiʻi siasi ko eni ʻi he tui faka-Siu. Ko ia naʻe feinga ʻa Paula ke ne hanga ʻo fakatalatala e moʻui ko eni ko ē ʻa e kiʻi potu siasi ko eni ko ē ʻa Tesalonaika. Ke nau matanga, ʻikai ke ngata heʻenau matanga, pea ke nau taumatala ʻi he faʻahinga moʻui ko ē naʻa nau nofo ai. ʻA eni pē ʻoku ou lau ki ai e lēsoni. Hiki leva ʻa Paula pea mei Tesalonaika, ʻo hū ki he kiʻi kolo ko eni ko Pēlea, pea mo Kolinitō, ke fai ai pē e ngāue tatau. Ko hono tōkaki ʻa e tui faka-Kalisitiane pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻI he taimi tatau naʻe ʻi Kolinitō ai mo Pēlea ai ʻa Paula, fanongo ʻa e kaumeʻa fafale ko eni ko Tīmote, kuo kamata ke toe fokifoki mai ki he kāingalotu ko eni ʻa Tesalonaika, ke nau toe ului pē eni he tui faka-Siu. Naʻe fai leva ʻe Tīmote ʻene tohi kia Paula, ʻo fakahā ange ki ai e palopalema ko eni ko e moʻui ko ē ki he siasi. Naʻe fai ʻe Paula ʻene tohi ko eni, ʻa eni ko eni naʻa ku lau mei he lēsoni. Tesalonaika, mou nofo he ʻofa fakaʻotua. Pea ʻikai ngata ia, mou nofo he ʻofa fakaʻotua, mou nofo ʻi he fiefia fakaʻotua. ʻA eni pē ko ē naʻa ku lau ko ē ʻi he lēsoni ko ē naʻa tau fanongo ki ai. Pea ʻikai ngata ai, mou teuteu ki he ʻaho ʻe toe hoko ʻangaua mai ai ʻa e ʻEiki Fakamaau. Ko e tohi fakalotolahi. ʻA e mahuʻinga ke fakaʻehiʻehi. Fakaʻehiʻehi mei he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke feʻunga. Kūmuni e ngaahi meʻa ʻoku feʻunga. Ko e meʻa ia ʻe langa ai e moʻui. Ka ko e meʻa tēpū ʻa e moʻui, ke te maʻu ʻa e moʻui fiefia. Mele Holani, ka Māsela pea mo e kiʻi fānau. ʻAho ko eni, kuo lava hono fatongia kotoa ke fai. Kuo lava e teuteu ʻo ʻAnaseni ke tali ʻaki e fononga ʻa e faifekau ke fai hono fatongia ko ē ʻa e kakai. ʻOku lava hono teuteu ʻa e fefine, ʻa e faʻē fitani, ke lava atu mo e sākalamēniti ʻo homo e ʻEiki. Ke ʻinasi ai e faʻē fitani. Ko e fiefia maʻu pē. Ko e meʻa ke nau fakamāʻopoʻopo. ʻO tau ngaahi lotu fale. Ko e fiefia maʻu pē. Ko e meʻa ia ke ne fakamāʻopoʻopo kitautolu siasi. Ke ʻalu ʻa e taimi ʻe tukunga tāpake ʻo tau maʻu he ʻEiki. Ko e fiefia maʻu pē ongo fāmili. Ko e meʻa eni naʻa fakamāʻopoʻopo mai kitautolu, ke tau taha pē huafa ʻEiki. Taimi naʻa ku fononga taimi mo e sākalamēniti, te u talanoa pē au ʻi he taimi naʻa ma feohi mo e faʻē fefine ko ē. Naʻe taimi naʻe pule ʻa natula. Naʻe ʻuha. Naʻe momoko. Ko e taimi naʻa ku aʻu atu ki loto fale faʻē fefine ko ē. Ne siʻi maau mai pē mo ne tei ke ne tali e sākalamēniti. ʻOku tala he faʻē fefine ʻene fotu malimali. Pea ko ʻene tali kakai ʻene fai. ʻOku tala ʻene fotu ko Tonga. ʻA fafine. ʻA faʻē ʻoku loto lelei. Ke fotu atu mei ha fofonga malimali, tali ʻaki e sākalamēniti tapu. ʻA e ʻoho mo e ʻEiki. Sela. Naʻa ku momoko. Naʻa ku fai tuʻutuʻuni ʻa natula ko e siʻi mālōlō e fineʻeiki. Pea ko e leʻo ko ē naʻe ongo mai. Tuku ange pē ke na hū mai. Tuku ange pē ke na hū mai mo e sākalamēniti he mahuʻinga. ʻA e sino tapu pea mo e taʻataʻa tapu ʻo e ʻEiki. Ko ia e sisi tauleva ʻo e faʻē fefine ko ē. ʻAna Seini Uamoto. ʻOku ke ʻolunga pē koe ʻi ho fotu malimali. Pea mo ho tali kakai lelei. He naʻa ke fiefia maʻu pē koe. ʻI he taimi kotoa pē ho moʻui. ʻI he taimi naʻa tau fengāueʻaki he fononga ko ē ʻo e lotu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi naʻe ʻi ai haʻo leʻo. Taimi kotoa pē naʻa ku fakatokangaʻi e fefine ni, ʻosi pē e maʻu kelesi, heka ki he meʻalele, foki ki ʻapi. ʻOsi pē e ngaahi fatongia ʻa e siasi, heka ki he meʻalele, foki ki ʻapi. Ngaahi fakatahaʻanga siasi, ʻikai ke fanongo ha leʻo e fefine ko ē. Fakafetaʻi, ʻetau maʻu ha kakai pehē, ʻoku na fotu atu mei he fofonga fiefia. Mele Holani, kae ʻumaʻā Sela mo e kiʻi fānau paea. Filipai vahe 4 veesi 4. Mou fiefia he ʻEiki. Maʻu pē, ʻio, kau toe ʻai atu. Mou fiefia. ʻI he ʻoku fāfā he fānau. Ko Sīsū ʻi he fāmili ko e ʻapi fiefia. Ko Sīsū ʻi he siasi ko e ʻapi fiefia. Ko e siasi ʻoku fiefia. Ko Sīsū ʻi he ongo fāmili. ʻIo, tala ʻetau fiefia he ʻEiki. ʻAna Seini Uamoto. Folau ā koe. ʻIa. Ko e fiefia taʻengata. ʻOku ke lava ʻo fakapuepue. ʻOku ke tau e tau lelei. Tuku atu mautolu ko eni. Ke mau toki holomui atu. Naʻe ʻi ai ha taimi pehē ni. Ko lau e mau ngāue. ʻI he taimi pehē ni mo. Ko ia ngaahi hau. Fakamālō atu maʻu faingamālie. Ko e himi fakaʻosi atu. Ko e fakafāmili e fefine. 545 himi. Kalisitiane, ʻoua. ʻOua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻomo ʻuha he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi. Tuku ho ilifia. He ʻoku kei sātai pea sātai. ʻOku teʻeki liliu ai. Haleluia. Te ne fakamāvae au mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA mate, ʻa honge, hala. Hala ha toe meʻa te ne fakamāvae au ia mei he ʻofa ʻa Kalaisi ʻoku fai maʻu. Neongo pē he maumau, he tau he moʻuiʻanga. Mate fakamanu. Mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi. Ko au te u fiefia. Kei Sātai pea Sātai. Teʻeki liliu ai. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ʻOtua he faingamālie kuo mau aʻusia he efiafi ko eni. Mau fakafetaʻi ʻOtua ʻi he maʻu ivi. Mau fakafetaʻi ʻOtua he ngaahi koloa pea mo e ngaahi tāpuaki hoʻo folofola kuo mau fanongoa. Pea ko e fakaʻosinga e fatongia e ʻaho ko eni. Ka ʻoku mau loto atu ʻOtua ke ke tokoni mai kiate kimautolu ʻi he ngaahi folofola kuo mau fanongoa mei ai. Tuku muʻa ʻOtua hoʻo folofola ke ʻoʻo ki homau ngaahi loto. Ke mau mātuku mei he pō ni, ko ia ʻe ʻOtua ha ngaahi lelei, kuo tokoniʻi ʻOtua homau ngaahi loto ke fai ʻaki ʻOtua ʻemau fononga. Mau fanongoa ʻOtua pē mei he tāpuaki e koloa e ʻaho ko eni. ʻA e mahuʻinga kiate kimautolu ke mau fiefia ʻi he ʻAfiona. Ko e fiefia ʻi he ʻAfiona ʻoku tala ʻe ʻOtua ʻemau ngaahi lelei kotoa pē, ko e hū fakataha mai pē meiate koe. Kae ʻoua naʻa hoko ʻemau fiefia ko ha meʻa ʻe ʻOtua, ke ne uesia ʻe ʻOtua ʻemau feinga ʻe toe ki he ʻAfiona. ʻEiki ʻoku mau loto atu ʻOtua, ko e tāpuekina mai ʻOtua, ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē kuo mau ikuna he ʻaho ko eni. Mau hanganaki atu ʻOtua ki ʻapongipongi, mo hono ngaahi fatongia ko hono fakahekeheka e faʻē fita ko eni. ʻOku mau loto atu ki he ʻAfiona, kinautolu kuo vahea, ke nau fakahoko e fatongia ni. Kae ʻumaʻā ʻOtua e tangataʻeiki faifekau ʻo e vāhenga ngāue, mo e ʻamanaki teu e fatongia mamafa ki ʻapongipongi ni ʻa hoʻo folofola. ʻOku mau loto atu ʻOtua ke fai tāpuekina mai ʻOtua hoʻo sevāniti. Ke ke ʻomi kelesi. ʻOmi ha ivi ʻoku lahi maʻana. Pea ke fakapulupulu ʻaki e Laumālie ʻa e ʻAfiona ʻene moʻui. Ke ke hoko e folofola ʻOtua ko e tūhulu, pea mo e kāpasa ʻi he fononga ʻoku mau fai. ʻEiki ʻoku mau hapai atu ʻOtua siʻi fānau paea ni kae ʻumaʻā e ongo fāmili. ʻOku ʻikai puli pe ʻaonga ki he ʻAfiona ʻOtua e faingataʻa ʻo fekuki pea mo kinautolu. Ka ko ʻemau lotu mo ʻemau tautapa ʻOtua, ʻomi nonga, ʻomi ha fiemālie maʻa kinautolu. Tuku pē ke nau kei tui mo kei falala kiate koe. ʻOku ʻi ai ʻAtonai pē ʻOtua honau ngaahi matavai. Kei fai ʻe ʻOtua e ngaahi fatongia kotoa pē. Lolotonga e taimi faingataʻaʻia. ʻEiki ʻoku mau māvae mo e fatongia ko eni. Fakakakato ʻe ʻOtua ʻemau taʻekatoa pea ke fakaaʻu ʻe ʻOtua ʻemau taʻeʻau he ko e lotu pē mo e hū ʻa e tokelau. Mau foaki ʻe ʻOtua ʻemau moʻui ni. Neongo ʻemau taʻataʻau. Ko ʻemau lotu mo ʻemau kole ni, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke maʻu ʻo fai ʻa kimautolu, ke ʻoua naʻa hili, ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatapu ki he Hunivalu, he Taukakakau, ko e Aoniu, ko ia ʻoku pule ki he foaki, pea ne toe toʻo, ʻuhinga ai ʻetau fakatahataha ʻi he efiafi ko eni. Fakatapu atu foki ki ʻAnaseini, toka ʻi hono fakalakipā. Fakatapu atu ki he fahu, mo e fakaʻeiki, ʻa e ʻeiki ʻa e Papasia he efiafi ko eni. Fakatapu atu ki he kau houʻeiki taulaʻeiki kotoa pē, kimoutolu mei he ngaahi fungavaka kehekehe naʻa mou lava mai he efiafi ko eni. Ko e fafanga fakalaumālie kiate kitautolu. Fakatapu atu foki ki ha houʻeiki mo haʻa taufonua. Tuku ke u ʻoatu e fakatapu ki he taha kotoa pē totonu ke fakatapua. Fakatapu atu kiate koe. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua ke lea he efiafi ko eni. Fakamālō pē. Fakafofongaʻi atu fānau paea, fanga mokopuna. Fakatauange mo e Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne hifo atu, fafanga pea mo e Laumālie kimoutolu he ngāue kāfakafa kuo mou teu ki he pō ko eni. Mou ongoʻi houngaʻia, ongoʻi kuo matafi ongosia, faingataʻaʻia he taʻe fie māvae mo e faʻē ko eni, ko e kui. Mau maʻu e loto lahi feʻunga. Ko e kiʻi lea fakamālō pē ia ʻoku ʻoatu. Mou ʻeiki pē muʻa, ko e hili ko eni ʻoku ʻi ai e foʻi papanaki hamo ʻoku teuteu ʻi tuʻa he fānau mo e fanga mokopuna. ʻEiki pē ka ke toki hū atu pē ʻo nau pāki pē tuʻa, toʻotoʻo. Lava atu mo ia. ʻI ai ha meʻa maʻu ke fakahoungaʻi atu siʻomou lava mai, tuʻunga hoʻomou moʻua, mou lava mai he efiafi ko eni. Fāmili, ko ʻetau tuʻutuʻuni ki ʻapongipongi. Kole atu, ko e fitu, fai ai fakafāmili ʻa e fāmili. Mou kātaki, mou meʻa mai ki ai. Tau feʻiloaki mei he 7 ki he 10. Tāpuni ʻetau puha, fai ʻetau malanga. Ko e 12, fai pē ke tau ʻi malaʻe, fakaheka ʻene folau. Ka toki ʻi ai ha meʻa ʻoku taʻomia, ʻe tuku fakamanatu atu. Ka ko e tuʻutuʻuni kotoa, tuku fakaʻosi kotoa pē, fakaʻosi ʻetau fatongia ʻapongipongi. Ko ia pē kiʻi lea, tuʻa fatu, mālō. I am a son, walked away from home. I got my portion, but I want to spend it all. I see my father standing by the door. Tears were running down from his eyes. And I cried, "Father, Father, please forgive me. I've been away for a long, long time. Father, Father, please forgive me. It's time for me to come back home." Ko au ko e foha he mamaʻo mei ʻapi. Mole ʻa e koloa pea moʻui mamahi. Manatu ki ʻapi, ki he ʻofa mo e masani. Te u tuʻu leva ʻo foki ki heʻeku tamai. ʻAlā tamai, ʻe tamai, ko au eni. Ua foki mai ki hotau ʻapi. Fakamolemole ʻe tamai. Kuo u fai hala ki he langi. My dear son, don't be afraid. You are always welcome in your father's house. So put your coat on, we're going to have a party. You have received Jesus in you. And I cried, "Father, Father, please forgive me. I've been away for a long, long time. Father, Father, please forgive me. It's time for me to come back home. Father, Father, please forgive me. I've been away for a long, long time. Father, Father, please forgive me. It's time for me to come back home. It's time for me to come back home." Thank you, Father. tuʻunga. Tau mai ia ko ha fanongo talanoa, ko ʻeku lea, ko e aʻusia. Pule mai ke u ʻalu ha feituʻu pē, hake he moʻunga, hifo he teleʻa. Kehe pē ke ongo mai ko ho leʻo. Sīsū, kuo u tukulolo. Lahi e taimi ʻeku fifili pe naʻe tonu koā ʻeku laka. Toki mahino mai ʻoku halaʻatā, ko pehē ni ko ʻofa. Ko e hā nai ʻaku ʻe fai, tala ʻe hai ʻe lava ke u fetongi. Tuku ā ke u hiva ki māmani, fakaofo hoʻo kelesi. Pule mai ke u ʻalu ha feituʻu pē, hake he moʻunga, hifo he teleʻa. Kehe pē ke ongo mai ko ho leʻo. Sīsū, kuo u tukulolo. Pule mai ke u ʻalu ha feituʻu pē, hake he moʻunga, hifo he teleʻa. Kehe pē ke ongo mai ko ho leʻo. Sīsū, kuo u tukulolo. Sīsū, kuo u tukulolo. ʻE talanoa ʻeku moʻui, ʻe tupu hake ʻe au sio ki he māmani. ʻA hono masani pea mo hono ngaahi lelei. Tokolahi foki ai mo e ngaahi matakali. ʻOku ou fiefia ai mo feau ʻa ʻeku holi pehē ko e tali. ʻAho ʻe taha te u nofo hifo ai, ʻo fanongo ai ki hono malangaʻi ʻa Kalaisi mo e ngāue naʻe fai ʻi he funga kolosi. Te u tangi ai he ʻofa mamahi, ʻi he fau ʻa hai, ʻi he masiva tukuhāusia. ʻOku ou kiʻi lea ai ʻo say goodbye ʻi he moʻui ʻaneafi, kau laka au ki he ʻEiki. ʻE Sihova, ʻEiki, ko e moʻui, ko e moʻui, ko e moʻui. Te u ʻilo koe ʻi he ʻaneafi, ʻo sio ai ki he māmā, sio ai ki he māmā, ʻEiki, ko e Kalaisi, ʻEiki, Sihova, ʻEiki, Sihova, ʻEiki, Sihova Sālomi. ʻEiki, ko e moʻui, ko e moʻui, ko e moʻui. Te u ʻilo koe ʻi he ʻaneafi, ʻo sio ai ki he māmā, sio ai ki he māmā, ʻEiki, ko e Kalaisi, ʻEiki, Sihova, ʻEiki, Sihova, ʻEiki, Sihova Sālomi māmani. Te u hiki ʻa hoku leʻo, fai atu ʻa e fakamālō lea pē ʻo ʻeku hiva. Mālō Sīsū ʻa hoʻo ʻofa. Pē ange mai ʻe au ʻoku malava, ka ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga ke tala atu Sīsū ʻoku hounga. Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by his side. Can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone.